Аламай күн сыламынан үмүк күнү түө булуктун убастыбылах күөх экраннан көрө сахабыт сирин олохтоохторо. Бука барыгытын саҥа үүмүк күнүнэн, саҥа үүммүт ханыы күнүнэн бу синник аҕырлаатах булуктун. Ахсынньы алыптаах, аптаах үтүө мааны сарсыардатынан күндү киэҥ нэлэмэн Сахабыт сирин олохтоохторо Саха телевидениетигэр саҥа күн биэрии бу күн сарсыардаҥ таһаарыытын саҕалыыр. Дэ, итинник диэн тураммыт икки час устата биһигинниин бииргэ булуҥ, үүттээх чэйгитин оҥостуҥ, кофеҕытын оҥостуҥ уонна саҥа күн биэриини астына дуоһуйа уһукта таарыйа эһиги көрүҥ диэн ыҥырдахпыт буолуохтун. Бүгүн халандаары эрийэ баттаабыппыт ахсынньы сүүрбэ күнэ саҥа дьылбыт үүнэрэ номнуо аҕыс эрэ хонук хаалла дии. Ха, онон дьэ алыптаах, аптаах күннэрбит тураллар билигин саҥа дьыл сүпсүлгэнэ буолуохтаах барыгытыгар онон бу сылы наһаа үчүгэйдик үөрэ-көтө, хом ханаата суох, ырдык эрэ ханаалаах түмүктээн уонна саҥа сылы иллээхтик, эйэлээхтик үөрэ-көтө көрсүөҕүн диэн ыҥырабыт. Сөп. Уоннаттан икки чаастаах саҥа күн биэриини бүгүн иилээн-саҕалаан ытыахпыт Дая Барашкова уонна Микита Янитов. Буоларын курдук биһиги быһа эфиргэ үлэлиибит, биһиги нөмербит хаһан даҕаны уларыйбат. Аҕыс 914 279 сүрбэкки 62 нөмергэ эһиги истиҥ илдьиттэргитин, эҕэрдэлэргитин, тыа иһигэр туох ханнык хабааннаах сонуннар баалларын эһиги харса суох хаартыскалааҥҥыт, видеолааҥҥыт ыыта олороххутун сөп биһиги хайаатар даҕаны ааҕан иһитинэриэхпит. Оннук. Уонна бүгүҥҥү үүммүт күҥҥэ Хахабыт сиригэр хайдах күн-дьыл турарый? Истиэҕин. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, бүгүн сырда алта чааса киин улуустарга 30, күнүһүн 27 градус тымныы, Эллэҥэргэ 34, күнүһүн 28 градус тымныы. Оҕуруу улуустарга сырда алтаҕа 22, күнүһүн 20 градус, Бүлүү умнаһынан 31, күнүһүн 27 градус тымныы буол тымныы буолуоҕа. Өлүн алын тардыытынан сарда алтаҕа 32, күнүһүн хүрбэ биэс, арҕаа улуустарга хүрбэ алта, күнүһүн 18 градус тымныы, Халыма Индигир улуустарыгар түөрдүөн, күнүһүн 38 градус тымныы буолуоҕа. Дьааҥыга сарда алтаҕа 30, күнүһүн хүрбэ тоҕус, хотугулар улуустарга сарда алтаҕа 30, күнүһүн хүрбэ биэс градус тымныы буолуоҕа. Онтон Туймаадаҕа сарда алта чааска сүүрбэ тоҕус градус тымныы, салгын баттаҕына 756 миллиметргэ тэҥнэспит, күн устата куораппытыгар арҕааттан өкүндэҕэ биир үс метр түргэннээх тыаллаах буолуоҕа, күнүһүн хүрбэһэтте градус тымныы буолуо диэн күнү-дьылы кэтээн көрөр киин сайт иһитиннэрэр уонна эрэннэрэр. Наһаа үчүгэй дии Хаха киһитэ бу кэккэ ыалларга билбэтэх бэрт сылаас күннэр тураллар дии ахсынньыга. Онтон хайатар даҕаны биһигини дьэ ити бу сылаас турбутун иэстэһиэҕэ диэн диэн бу күнү-дьылы кэтээн көрөр дьон этэллэр. Тохсунньу ыйга отой хаһан даҕаны биһиги көрбөтөх тымныыларбытын көрүөхпүт дииллэр. Онон халлаан сылааһыгар доҕоттор хаҥа дьылы дьэ үөрэ-көтө көрсөбүт, бары алыптаах, аптаах эйгэҕэ бары угуттараммыт сылаас сылаас тон хаҥа дьылы көрсө буолахпыт. Оннук. Антон үүммүт күммүт үтүө сонуннарынан толору болохтун өрөспүүбүлүкэ сүрүн сонуннарын болҕойуох. Эфиргэ хассырдаан оннор көрөҕүт студия Александра Черноградская үтүө хассырданар. Дьокуускайга Покровскайдыыр трагы кэҥэтэр үлэ салҕанар 2025 сылга Өлүөнэ муостатыгар киирэр суоллары оҥоруу саҕаланыаҕа. Бу туһунан Айсен Николаев Ил Түмэҥҥэ туһаайыы суругар иһитиннэрбитэ. Ил Дархан 2020 сыллааҕы туһаайыы суругар Дьокуускай хоту өттүгэр Сатал уонна Марха түөлбэлэрин уонна соҕуруу өттүгэр Хатас уонна Табаҕа сэлиэнньэлэрин аттыларыгар баар кыараҕас суоллары суох оҥорууну сурдахтаабыта. Билигин Нам уонна Умнас трассаларыгар түөрт балаһаннан айанныыллар. Кэлэр сылга Покровскайдыыр трагы эргэ Табаҕаҕа диэри кэҥэтэр үлэ уонна Өлүөнэ муостатыгар киирэр суолу оҥоруу саҕаланыаҕа. Бу нэдиэлэ өрөбүлүгэр Дьокуускай икки кыһатыгар саҥа эбии корпустары арыйыахтара. Иккиэннэрин үөрэхтээһин национальнай барылынан ситэрдилэр. Ол иһигэр хүрбэ тохсус нүөмэрдээх оскуоланы биэс тыһыынчаттан тахса квадратный метринэн кэҥэттилэр. Класстарга, лабораторияларга аныгы доскалары, микроскоптары, онтон да атын сыыппара тэриллэри туруортаабыттар, аныгы мебеллэри таҥмыттар. Аны тура туран 300 оҕо бары бииргэ аһыыр ослубойдаах улахан эрчиллэр саалалаах. Билигин сүүрбэ тохсус оскуола Оскуолаҕа тыһыынчаттан тахса оҕо үөрэнэр, онуоха оскуола аныгы ирдэбилинэн салҕанан, техническай, естественнай, научнай үөрэхтээһини күүһүрдүөхтэрэ, медицина кылааһын тэрийиэхтэрэ. Билигин турар дьиэ оннутугар аварийнай этэ урут здание баар этэ һэп, ону 2020 сылга көтүрбүттэрэ. Ол кэнтэн туруорсан-туруорсан дьэ бу 2023 сылга апрельга боллар били бастакы сваяны туруорбуттара дии. Уонна бу бу быйыл дьэ бу киирээри турабыт. Оҕо иһин биир үөрэнэр сирэ сырдык, кыраһыабай буолуохтаах диэн мебелин иин таларга иин бэйэбит хайааппыт кыттыһаммыт сыалай хамаанда үлэлээбитэ. Арктикатааҕы судаарыстыбаннай агротехнологическай университетка республика аграрнай үөрэхтээһинин эйгэтигэр биир сүрүн тэрээһин ыытылынна. Ол курдук тустаах былаһааккаҕа үрдүк үөрэх кыһатын кытта агрооскуолалары ситимниир дьүүллэһии ыытылынна. Тэрээһиҥҥэ барыта түөртэнчэ агро хайысхалаах оскуола уонна тыа хаһаайыстыбатын эйгэтин 30 исписэлииһи кытынна. Мунньахха агрооскуолалар үлэлэрин эһиилги үөрэххэ туттарсар хамыһыйа уратыларын уонна агрокомпоненнары оҥорон таһаарыыны үөрэххэ киллэриини былааннаатылар. Маны тэҥэ агро-үөрэхтээһин концепциятын тула кэпсэттилэр. Биһиги тон агрошкола болар быһыытынан 2009 сыллаахтан дьарыктанабыт. Хаппыста основной төбүүпүт буолар. Оҕуруот аһын онно төбүүнэйитин олордобут. Бэйэбит пришкольный участоктаахпыт, плодово-ягодный участоктаахпыт, оннотон ааспыт үөрэх дьылыгар саҥа тон биир проект хаята саҕаланна. Ол курдук хаппыста сиэмэтин таһарарга холономмут, бастакы сылбыт ааста, тон билигин икки сылбыт өрүктэннибит. Үс сыл иһигэр опыттан таһаран бараммыт, биһиги атыыга таһарыахтаахпыт. Дмитрий Петров аатын сүгэр Ытык Күөл иккис нүмердээх оскуолатын үлэһиттэрэ доруобуйаларыгар хааччахтаах олорго уонна кинилэр төрөппүттэригэр көмөлөһөр санааттан бырайыак суруйан Елена уонна Геннадий Тимченколар аһымал фондалара тэрийэр граннарыгар кыттан 500 тыһыынча солкуобайынан үбүлэммиттэр. Грант көмөтүнэн эти-сиини сайыннарар, ис туругу сааһылыыр, бөҕөргөтөр анал малынан-салынан хааччыллыбыт хосторго доруобуйаларыгар хааччахтаах оҕолор төрөппүттэрин кытта кэлэн дьарыктаналларыгар кыах баар буолла. Дьиэ кэргэҥҥэ күүс-көмө буолар сомоҕо проекка анал үөрэхтээх исписэлиистэр сүбэлэрин холбоон үлэлиэхтэрэ. Командабытыгар буоллаҕына оскуола үлэһиттэрэ эрэ буолбатах, биһиэхэ Тускул психологическай центр үлэһиттэрэ, логопед, дефектолог киирбиттэрэ. Ону таһынан туох чааһынай психолог Афанасия Павлина Ивановна үлэлиһэр. Өссө бу граммыт иһинэн эмиэ кэлии узкай специалистар, остеопат иин курдук куораттан ыҥырыллан кэлиэхтээхтэр. Ол түмүгэ буоллаҕына биһиэнэ оҕону эрэ кытта буолбакка, төрөппүтү кытта эмиэ тэҥҥэ үлэлэһиэхтээхпит. Бу чааска тахсыахтаах хонуммут итинник, кэлэр эфирга көрсүөххэ диэри. Саха сирэ информационнай сулууспа үлэһиттэригэр махтанабыт, өрүтүн даҕаны бастакынан итинник сонуннары сыдатарыҥ. Оттон үүммүт күммүтүн сөпкө торумнуурбутугар сулустарбыт эмэ көмөлөөх буолааччылар. Онон сулустар сүбэлэриттэн бэйэҕитигэр саамай сөптөөҕүн сөбүлээбиккитин эрэ ылынан, онон олохпутун бу хайдах торумнуурбут, дьаһанарбыт бэйэбититтэн быһаччы тутулуктаах. Онда боллар сулустарбыт эмиэ көмөлөһөллөр дии истиэҕин. Хой, эйигин бэрт чуумпу, олорон элбэҕи эрэннэрэр күн күүтэр. Кэнникигэ хаалларбыт дьалаларгын тиһэҕэр тириэрдиэххин сөп, саҥа билсиһии тосхойуо. Оҕус, барыта эн баҕарбытыҥ хоту буолуо суоҕа. Күннээҕи былааҥҥын уларытыаххын сөп, барытыгар наҕыллык, чэпчэкитик сыһыаннас. Игирэлэр, бүгүҥҥү соруктаргын ааһан иһэн оҥоруоҥ, ситиһиилээх дуогабар түһэрсиэххин сөп, үлэҕэр ситиһии тосхойуо. Араак, бүгүн үтүө санааҥ көтөр кынатыҥ диэн өс хоһоонунан сиэттэр, бу элбэх соругу ситиһэргэр тирэх буолуо, мөккүөрдэртэн ыраах тутун. Хахай, ситиһиилээх күн күүтэр, эн быһаарыныылаах күүстээх санааҥ ыарахан да соруктары кыайыа. Үгүс хахай бэлиэлээхтэр үлэлэригэр үрдүөхтэрин сөп. Кыыс, бэйэҥ тула элбэх дьону моһуоҥ, кинилэр эйиэхэ күүс-көмө буолуохтара, туһалааҕы сүбэлиэхтэрэ. Саҥа саҕахтары арыйарга түгэн көстүө. Ыйааһын, уустук күн, ол эрэн соһуччу үтүө сонуннары истиэҥ. Хаҕыс буолан ылаҕын, бэйэ бодотун тардына сырыт, үчүгэйи үтүөнү эрэ санаа. Скорпион, киириилээх-тахсыылаах күн күүтэр. Чугас дьонуҥ эн дьыалаҕар кыттыһалларын сөбүлээбэккин, ол эрэн туһалааҕы, тоҕоостооҕу сүбэлиэхтэрин сөбүн умнума. Охчут, үтүө күн үүммүт, элбэҕи ситиһиэҥ. Бүгүн олус аһаҕаскын, онон сибээс олохтуурга табыгастаах күн, түгэни мүччү тутума. Чубуку, кыһалыннаххына барытын кыайыаххын, хотуоххун сөп. Ураты көрүүҥ, айар кутуҥ бүгүҥҥү соруктары ситиһэргэ көмө буолуо. Чугас дьоҥҥун, доҕотторгун ыалдьыттатаҥыр. Күрүлгэн, тугу да кэнникигэ хаалларыма, күҥҥүн үөрүүттэн саҕалаа. Ситиһии тосхойуо, тугу эрэ саҥаны билэргэ табыгастаах күн. Балыктар, судургу соруктартан күҥҥүн саҕалаа, салалтаҕын кытта мөккүөр тахсыан сөп. Кэнникигэ хаалларбыт соруккун бүгүн ситиһэргэ турун. Ити курдук дьэ саха волонтердара штаб байыаннай дьайыыга эчэйбит Москва, Калининград, Крым куораттарыгар балыыһаҕа сытар уолаттарбытыгар анаан Чысхааны кытта аһымал акция ыытар. Кыттын баҕалаахтар штаб салайааччыларыгар салайааччытыгар Туяра Николаевна Константиноваҕа бу көстүл экраҥҥа көстөр түлүппүн мобильнай бааныгар эһиги ханнык улуустан кэлбитин суруйан көмө ыытыаххытын сөп. Киирбит үп аҕа дойдуну көмүскээччилэрбитигэр ас-үөл быһыытынан саҥа дьыллааҕы кэһии буолан тиийиэҕэ, онон айыы киһитэ аһыныгас, күн киһитэ көмүскэс. Кэлэр сыл биһиэхэ, биллэн турар, аҕа дойдуну көмүскээччилэр сыллара. Онтон биһиги ханаалбыт тыһыынчаттан тахса сериялаах араас ойуулуктары тылбаастаата. Онтон бу билигин бастакы толору улахан Пороро Пингвичээн диэн наһаа үчүгэй ойуулуга эмиэ сахалыы саҥарта. Бу ойуулугу эһиги Саҥа дьыл өрөбүллэригэр тохсунньу маҥнайгы күнүгэр көрүөххүтүн сөп. Онон бу Саҥа дьыл өрөбүллэригэр өрөбүллэригэр саха телевидениетин кытары бииргэ буолуҥ, интэриэһинэй, кэрэхсэнэр биэриилэр эмиэ тахсыахтара. Мин аатым Пороро. Саҥа үүнэр сылга Пороро уонна кини доҕотторун саҥа сырыылар күүтэллэр. Пороро, түмүктүөххүтүн наада. Өйдөөтүм. Пороро пингвинчээн, мүччүргэннээх Саҥа дьыл. Тохсунньу маҥнайгы күнүгэр күнүс үс чаастан Тооку оҕо ханаалыгар көрөөрүҥ. Көрөөччүлэрбит ханна да буолларгыт эһи биһигинниин бииргэ буолуҥ. НВК саха сыһыарыын эһиги түлүпүөҥҥүтүгэр хачайдаан App Store-га уонна Play Market-ка хачайданар. Эһиги НВК сахалыын эһиги ханна да бу үлэҕитигэр массыынаҕа оҕоҕутун таһан иһэҥҥит эмиэ хайаатар даҕаны көрүөххүтүн сөп. Оннуттан үүмүк күҥҥүт эһиэхэ түнэр түстээтин, билигин угуйук. Үммүт үтүө кэрэ сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит саҥа күн биэри көрө сэргии олороҕут. Биэри тустун атын устан иһэбит, биир идэлээхтэби бэлэмнээбит, кэрэхсэнэр материалларын баһа сырдэһиэханан таһаарабыт итиэннэ устуудьуйабытыгар интэриэһинэй эмиэ темаҕа кэпсэтиилэри таһаарыахпыт. Сөп онтон саха спордун дьэ киэҥ араҥаҕа таһаарбыт Николай Николаевич Тарскай 100 сыллаах юбилейдаах сыла түмүктэнэн эрэр. Бэрт элбэх кини юбилейдаах сылынан кини юбилейдаах сылын чэрчитинэн элбэх тэрээһин ыытылынна. Онтон салгыы Николай Николаевич Тарскай туһунан тэрээһин туһунан Баһылай Пасескай кэпсиир. Көрүөххэйиҥ. Саха сиригэр физкультурнай хамсааһыны киэҥ араҥаҕа таһаарбыт, спорт сайдыытын үрдүк таһымҥа таһаарары ситиспит, биллиилээх государственнай общественнай деятель Николай Николаевич Тарскай үбүлүөйдээх 100 сылын чэрчитинэн ааһан эрэр 2024 сыл устата үгүс өрүттээх дьаһаллар көхтөөхтүк ыытылыннылар. Түмүктүүр дьаһал ахсынньы 19 күнүгэр Дьокуускайга Саха театрыгар үөрүүлээх быһыыга-майгыга буолан ааста. Театр иккис этээһин фойетыгар Николай Николаевич Тарскай таһаарыылаах үлэтин, олоҕун, дьиэ кэргэнин көрдөрөр киэҥ хабыылаах, дириҥ ис хоһоонноох быыстапка сэҥээриини ылла. Мин 1961 сыллаахха Спартак обществолар күрэхтэһиилэрин кыайаммын Спартак обществоттан Хэбэско үс күрэхтэһиитигэр тахсаммын уолаттарга иккис миэстэни ылан турабын. Онда тахсамын мен де баниктары турдапына биир киһи кэлэн илиитинэн миигин имэрин ылла. Уонна Петр Попов тенен до деді. Ха, мен дедим. Онтон туран же бол каптан кырдык төмөр бол каптан иттим. Ити кеми миигин ити билген төбөттен тарибы киһи дедим. Оны болка хадар ким Николай Николаевич Тарскай деді. Николай Тарскай Уус-Алдан улууһугар Баатаҕай нэһилиэгиттэн төрүттээх уустаах, ойор тэбэр оҕо сааһа Чараҥай алааһыгар ааспыта, Баатаҕай оскуолатыгар билии-көрүү аартыгын дабайбыта, эр-тиин өттүнэн буспута-хаппыта. Үйэтитэр үлэлэр, оннуттан хас биирдии күрэхтэһии чемпионаттар, Уус Алдаҥҥа ыытыллыы чемпионаттар барыта Николай Николаевич Тарскай сүүс сылынан ананнылар диэн. Оннуттан биһи бу бороҕоммутугар үөрүүлээх быһыыга-майгыга Дворец спорта тутуллубута Николай Николаевич Тарскай аатынан. Онно памятник турбутуттан онно биһи нэһилиэккэ биһи Николай Николаевич Тарскай аатынан орто оскуолаҕа Тарскай бюһа оҥоһуллан турбутуттан биһи нэһилиэк олохтоохторо үрдээҕин диэн үөрэбит. Өрөспүүбүлүкэ киэҥ общественноһа спорт ветераннара Николай Николаевич Тарскай биир дойдулаахтара Саха театрыгар толору муһуннулар. Физкультура уонна спорт уһулуччулаах салайааччыта киэҥ өрүттээх тэрийэр салайар үлэни ыыппыта бэлиэтэннэ. Биһиги республикабыт спортсменнара Саха сиригэр буолбакка Россия таһымыгар, аан дойду таһымыгар таххар кыахтаммыттара уонна Саха сирин туһунан аан дойду таһымыгар билбиттэр. Онно туһаайыллыбыт буолар кини аатын үйэтитиигэ уонна үүнэр көлүөнэҕэ туһаайыллыбыт буолар бу биһиги юбилейдаах сылбыт. Бу юбилейдаах сылбыт иһинэн син балачча үүнэр көлүөнэҕэ аналлаах тэрээһиннэри ыыта ыыттыбыт. Ол курдук үөрэх эйгэтигэр, спорт эйгэтигэр, оскуолаҕа араас тэрээһиннэр, күрэхтэр ыытылыннылар. Ону таһынан билэргэ курдук Николай Николаевич Тарскай үлэтин-хамнаһын уонна олоҕун-дьаһаҕын кэпсиир кинигэ саҥардыллан күн сирин көрбүтэ. Бу айах хонуктааҕыта Саха национальнай көрдөрүү хампаанньа ханаалыгар Николай Николаевич Тарскай олоҕун үлэтин кэпсиир саҥа документальнай киинэ таҥыллан дьон дьүүлүгэр тахсыбыта. Ону тэҥэ дойдутугар Уус Алдаҥҥа спорт дыбарыаһыгар иннигэр Николай Николаевич Тарскай өйдөбүнньүгэ туран турбута. Ону тэҥэ манна Дьокуускай куоракка Туймаада Николай Николаевич Тарскай аатынан Туймаада стадиона саҥардыллан 200 миллионтан тахса суумалаах ремонт үлэтэ ыытыллан уонна бу стадион иһигэр Николай Николаевич Тарскайга анаммыт саҥа муннук арыллан спортсменнары уонна дьону-сэргэни кэрэһэлиир үөрдэр муннук арыллыбыта эмиэ олус кэрэхсэбиллээх. Николай Николаевич Тарскай төрөөбүт-үөскээбит Чараҥайын оскуолатыгар военругунан уонна физкультура учууталынан үлэлии сылдьан Ленинскэй оройуонуттан төрүттээх эдэркээн нуучча тылын учуутала Людмила Серкиналыын билсэн, харахтарынан таптаһан сүрэхтэрин холбообуттара. Оҕолоро, сиэннэрэ билигин улаатан үлэһит дьон. Благодарим от имени родственников руководства республики, Министерства физической культуры и спорта, землячества, соратников, ветеранов спорта, всех родственников Николая Николаевича Тарского. Я хотела бы поблагодарить за то внимание. В течение всего этого года, юбилейного года, мы принимали участие в различных мероприятиях. Например, в марте месяце я ездила в Батагайскую СОШ, которая носит имя Николая Николаевича Тарского, принимала участие в научно-практической конференции школьников. И что очень отрадно, ребятишки, изучая историю, изучая истоки, преподают эту информацию так интересно, творчески, креативно, применяют современные технологии. И вот от имени нашей семьи, семьи Тарских, мы вручили там специальный приз шестикласснику Антону вместе со своим наставником. Они придумали интерактивную игру по биографии Николая Николаевича Тарского. Это очень здорово и интересно. Достаточно много было творческих работ, и хотелось бы благодарить тех наставников, которые ведут ребятишек, развивают их, и ребята знают свою историю, знают, о чем рассказывают, и говорят об этом своим сверстникам. Николай Николаевич Тарскай аатын үйэтитиигэ көхтөөхтүк үлэлээбит кылааттарын киллэрсибит дьоҥҥо махтал суруктар, наҕараадалар туттарылыннылар. Физическэй культура уонна спорт уһулуччулаах салайааччыта уонна тэрийээччитэ Николай Николаевич Тарскайга анаммыт дьоро киэһэ андаҕар спектакльтэн быһа тардан көрдөрүлүннэ, уус-уран самодеятельность кыттыылаахтарын кэрэхсэбиллээх кэнсиэринэн доҕуһуолланна. Сахабыт сиригэр спорт кэркиллээхтик сайдар суолга киириитин тэрийбит Сэбиэскэй партийнай үлэһит, физкультура уонна спорт төлөннөөх пропагандиһа Николай Николаевич Тарскай үбүлүөйдээх 100 сылыгар анаммыт үөрүүлээх дьаһаллар саха норуотугар өлбөөдүйбэт үтүө өйдөбүлү хааллардылар. Саха сирэ сайдарыгар сүҥкэн кылааттаах улуу убайдарбытын биһиги үөрэтиэх, чинчийиэх уонна кинилэр үтүө ааттарын кэлэр кэнчээри ыччакка тиэрдиэх биһиги тустаахпыт уонна биһиги итинник эппиэтинэһи санныбытыгар сүгэбит. Оннук. Оттон араас бырааһынньыктарга, суолталаах көрсүһүүлэргэ, тэрээһиннэргэ барарга сөптөөх таҥас-сап ирдэнэр. Онтон сырыы аайы саҥа таҥаһы атыылаһар табыгаһа суох диэн үгүс дьон бэлиэтиир. Оннук тиэмэ китэ. Ону дьэ маннык түгэҥҥэ Дьоллоох Дьокуускай куоракка Арина диэн таҥас уларсытар ааҕыныстыба үлэлиир сиһилии кэлэр материалга көрүөҕүн. Үтүө сарсыарданнан күндү көрөөччүлэр, биһиги билигин куораппыт хабыллар хаба ортотугар Арина таҥас уларсар аҕыанстыбаҕа кэлэн турабыт. Бу аҕыанстыбаттан эһиги саҥа дьыллааҕы маскарадтары уларсыаххытын сөп. Ону таһынан олох ханнык баҕар түгэнигэр кэтиллэр араас көстүүмнэри, ырбаахылары эмиэ булуоххутун сөп. Октябрьскай уулусса 16 дробь 2 нүөмэрдээх дьиэтигэр Арина таҥас уларсар аҕынстыбата үлэлии турар. Таҥас-сап эгэлгэтэ дьэ чахчы манна баар. Сиэр быһыытынан биирдэ кэтиллэр таҥаһы уларсык ылаллар. Холобура биирдэ буолар тэрээһиҥҥэ араас күрэххэ кыттаары көстүүмнэри, ырбаахылары уонна үгүһүн Саҥа дьыллааҕы маасканы. Бу оруннаах. Иккистээн кэтиллибэт таҥаска ороскуотурбат курдук бу табыгастаах ньыма. Биһи бу Арина диэн агентство бастакытын кэллибит. Мероприятиебытыгар бэлэмнэнэ сылдьабыт. Ол онно WhatsApp группаттан истэммит, билэммит манна классический костюм арааһа элбэх сиэммит манна кэллибит. Төһө элбэх выбор баар эбитий? Элбэх эбит. Уонна буллана олох хаҥалар иин бааллар эбиттин билиэтии көрдүм. Онно классическай да баар, клетка да баар, холобура бу блестящийдэр да бааллар, араас баар эбит. Билэппиккэ маскарааттан хаалаан классическай түтүөр. Аҕынстыба иһигэр ахсаана биллибэт кэрэттэн кэрэ ырбаахылар, араас быһыылаах көстүүмнэр бааллар. Ол курдук эр дьоҥҥо 66 размерга диэри, оттон кэрэ аҥардарга 56-ка диэри таҥас-сап эгэлгэтэ. Саҥа дьыллааҕы мааскалар сылтан сыл тупсан, киэркэйэн киирэ тураллар. Кыралыын да, улаханныын да оскуола утренниктарыгар, үлэҕит бырааһынньыгар баҕарбыт, сөбүлүү көрбүт таҥаскытын хайаан да булуоххут. Билигин грузинскай таҥаһы тигэ олоробун. Бу буоллаҕына коллективнай заявка эрдэттэн ый инниттэн, ый аҥаар инниттэн заявка түһэрэллэр. Оччоҕуна биһиги эрдэттэн маннык костюмнары тигэттиибит. Быйыл элбэх национальнай костюмнары тигэттээтибит. Холобура бу грузинскай таҥастары тиктибит, элбэх хотугулуу таҥастары иҥин тиктибит. Биһиги үксэ оҕо уһуйаанын кытары үлэлиибит уонна оскуолалар кытары. Быйыл элбэх коллективнай уларсыы элбээтэ. Бу саҥа дьылбытыгар утренниктарга элбэх саҥа костюмнары тиктибит, бэлэмнээтибит, оҥордубут. Ахсынньы ый саҕаланыттан көстүүм урдарааһыннара саҕаламмыттара. Түгэнинэн туһанаммыт биһигини талбыт клиеннарбытыгар махтанабыт, кэлэн иһэр саҥа дьылын эҕэрдэлиибит, барыта бырааһынньыккыт үчүгэй баайдык аастын. Уонна өссө даҕаны бу эһиги баар буолаҥҥыт биһиги маннык сайда, улаата, кэҥии турабыт. Үгүс таҥас бэйэ тигиитэ, Саҥа дьыллааҕы үчүгэй хаачыстыбалаах, кэрэ көстүүлээх ураты таҥастары Аринаттан уларсарга тиэтэйиҥ. Айина Егорова, Артем Алексеев, Николай Жирков, Саҥа күн, Дьокуускай. Күндү көрөөччүлэрбит, эһиги ыыппыт эҕэрдэлэргитин ааҕан иһитиннэриэхпитин баҕарабыт. Убастабыллаах күндү таптыыр эдьиийбитин Өймөкөөн улууһун Томторугар олорор Готовцева Роза. Ивановнаны төрөөбүт күҥүнэн ититик истинниэк эҕэрдэлиибит. Индигир эбэ салгынын курдук чэгиэн-чэбдик доруобуйаны баҕарабыт, төрөөбүт Өймөкөөнүн күүһүн курдук тулуурдаах, дьулуурдаах санааны. Оҕолорун, сиэннэриҥ тапталларга куттанаҥҥын өссө да уһуннук олороргор Өймөкөөнтөн Агафия, Александр Готовцевтар дьиэ кэргэттэрэ. Дьэ ити курдук биһиэхэ ыыппыт эҕэрдэлэргитин ааҕа олоруохпут диэн эрэннэрэбит. Аха. Оттон күндү төрөппүттэр бу дьоллоох Дьокуускай куоракка Сказка Бэйби диэн маҕаһыыҥҥа оҕолор саамай сөбүлүүр дьоруойдара тооку оонньуур буолан таҥыллан таҕыста. Онон саҥа дьылга эһиги оҕолоргутугар бэлэх быһыытынан эмиэ атылаһаҥҥыт унуоххутун сөп. Оҕо сөбүлүүр дьоруойун бэлэх ыллаҕына чахчы үөрэ турдаҕа дии. Димикитэ. Оннук баа буоллаҕа дии. Сөп. Аны таһынан 1903 сыллаахха бу күн Күн Дьирибинэ диэн саха биллиилээх бэйиэтэ, үгэһитэ тылбаасчыт төрөөбүт күнэ. Кини эдэр сылдьан гражданскай сэриигэ саа-саадах тутан көхтөөхтүк кыттан сэбиэскэй былааһы көмүскэспитэ. Дьэ онон бүгүн ахсынньы хүбэтүөк күнэ ханы күн опторнук. Күндү грашлебит үүммүт күнгү тэһиэхэ үтүөнөрө түстээтин, кэрэлэр кэрэһэлээтин туппу кытары тубустун, толкуйдаабыккыт эрэ туоллун. Үтүө хассырданан, хассырдааҥы хонуну салгыыбын. Билигин электрогенерация биэс улахан эбийиэгэ тутуллар диэн Ил Дархан Айсен Николаев иһитиннэрбитэ. Бу Ленскэйгэ тутулла турар Новоленскайдааҕы ТЭС, Чульманнааҕы Южно-Якутскай ТЭС, Нерюнгритааҕы ГРЭС, Дьокуускайдааҕы ГРЭС иккис уочаратын Уус Куйгааҕа дьоҕус кыамталаах атомнай станцияны тутуу буолар. Маннык улахан проектар ааспыт үйэ тоҕуһуонус сылларыттан ыытылла иликтэр. Бу проектар үлэҕэ киирдэхтэринэ энергетическэй куттал суох буолуутун хааччыйыахтара. Тыһыынчаттан тахса үрдүк хамнастаах үлэ миэстэтэ тахсыа. Киин куоракка олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыба министиэрстибэтин сүбэ мунньаҕа буолла. Тэрээһин иитинэн энергетика халаатын бастыҥ исписэлиистэрин чиэстээтилэр. Маны тэҥэ ааһан эрэр сыл түмүктэрин таһаардылар. Ол курдук, бу сылга хас да бырайыак олоххо киирдэ. Мантан биирдэстэрэ ыраас уу проект буолар. Маны таһынан өрөмүөн, кыстыкка бэлэмнэнии программалара толору олоххо киирдилэр. Даҕатан эттэххэ, бүтэһик биэс сыл иһигэр абаарыйа уонна технологическай кэһии тахсара кыччаабыт. Билигин энергетиктэр сүрдээҕин тардыннылар. Кэнники бириэмэ онтон үлэлэрэ онтон көстөр. Кэнники бу аварийнай араарыы уонна аварийнай түгэннэр кыччаатылар. Онно баҕарыам этэр кинилэр бу энергетиктэри биһиги энергетик эрэ кунугар аныырбыт тугар бу авария буолан да ремонт кэмигэр да арааралларыгар буолбакка именно бырааһынньыкка дьону үтүөтүк сыаналаан оннук үтүөтүк ахталларыгар. Ааһан эрэр сылга өссө биир суолталаах түгэн медицина эйгэтигэр бэлиэтэннэ. Ол курдук республикатааҕы иккис нүмердээх балыыһаҕа элбэх хайысхалаах эндоскоп саҥа оборудованиета кэллэ. Бу тэрил республика үрдүнэн соҕотох аппарат буолар. Эндоскоп көмөтүнэн быраастар кулгаах, мунну, күөмэй туругун тутатына бэрэбиэркэлиир кыахтаннылар. Маннык диагностика орган ис туругун бүтүннүү көрдөрөр. Бу эндоскобунан биһиги кулгааҕы, муннуну эрэ буолбакка гортань эмиэ көрүөхпүтүн сөп. Онон бу биһиги быраастар диагноз туруорарбытыгар биһиэхэ сүдү көмө буолар. Онон маны таһынан бу комбайн элбэх бу кулгааҕы сууйарга, күөмэйи бу эмтэринэн ыстарарга, эмтииргэ пациеннарбыт операция кэнниттэн атахтарыгар туралларыгар биһиэхэ сүдү көмө күүс буолар. Өймөкөөн улууһугар аан бастакытын кыһыҥҥы кэмҥэ аҕыс альпинист Афродита хайаны дабайда. Тустаах бөлөҕү опыттаах альпинист Евгений Кривошапкин иилээн салайда. Айан күн салгын температурата 4 градус тымныыга тэҥнэспит. Альпинистар хайа соҕуруу эҥиэтинэн 2060 метр үрдүгү 12 час иһигэр дабайдылар. Команда чөбат сплочён үлэлэммит таҕыстыбыт, ким даҕаны тостон ойдон хаалбата, ол эбэтэр бары отмороженныйдары до конца олох, до конца тиийэбит диэн санаабыт күстээх этэ. Төһө даҕаны эрдэ этиллибитэ там аҕыс чаһынан баҕа тиийиэхпит диэн этэ. Онон на деле 12 час буолла. 12 чаһынан тиийдибит, оны ким даҕаны тостубата ойдубакка үчө баатык сиэттиһэн тиийдибит. Онон уже төнүннүбүт этэҥҥэ. Үһээ тиийэн баран уус ньирэни көрө палараттан. Фу, ыйдаҥаҕа онно көстөр уус ньирэ пырах. Фу, онырга үчүгэй. Хассырдааҥы хонуммут итинник күҥҥүт ситиһилээх буоллун. Күндү көрөөччүлэрбит саҥа күн биэриини көрөҕүт биһиги устуудьуйабытыгар ыалдьыттардаах олоробут ол курдук Саха Республикатын Сергей Зверев аатынан үҥкүү театрын уус-уран салайааччыта Саха Республикатын култууратын үтүөлээх үлэһитэ сүктүү испэктээк либреттотун ааптара, туруорааччы хореографа Светлана Бессонова, Кыл саха ансаамбыл салайааччыта сүктүү испэктээк музыкатын ааптара, Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа Анна Томская уонна Кыл саха ансаамбыл артыыһа, сүктүү испэктээк музыкатын ааптара, Саха Өрөспүүбүлүкэтин үтүөлээх артыыһа Афанасий Томскай ыалдьыттыллары үтүө сарсыардана. Үтүө сарсыарданан күндү ыалдьыттарбыт кэлэн иһэр саҥа дьылынан эҕэрдэлиибит. Дьэ бу сүктүү испэктээк бу маҥнайгытын олох хаҥа испэктээк туран эрэр дии. Хаһааҥҥыттан бэлэмнэнии аҕаламмытай арыйан кэпсиэх эрэ. Быйылгы дьиэ кэргэн сылыгар анаан, театрбыт 45 сылыгар анаан, Кыл саха бөлөх 10 сылыгар анаан быйыл биһиги сүктүү спектакли вот сүрбэ алта чыһылаҕа өйүн таһараары сылдьабыт. Удьуор салҕаныыта ханнык баҕар норуоттарга улахан суолталааҕа уонна кинилэр өйдөргө-санааларыгар, үгэстэригэр, культураларыгар дьайара элбэх сиэри-туому кытта ситимнээх. Бу спектакль уус-уран айымньы буолар буоллаа дии. 94 сылга Геннадий Баишев уруу спектакль туруорбута. Онно бастаан музыканнан, үҥкүүнэн кэргэн таххар кыыс тандара көстүбүтэ. Обряд одевания невесты диэн. Ол көстүү норуокка маннык киирэн хаалбыт, олоҕурбут. Билигин ити көстүүнү биһи элбэхтик сыалау көрөбүт дии. Биэрэ буолбакка бары оҥороллор, ону көрдөрөллөр. Сүктүү спектакль уратыта диэн биһиги 16, 18, 18 үйэлэр сиэрдэригэр, туомнарыгар олоҕуран таһаарары дьабыт. Онно туох биһи бу үҥкүү театра буоламмыт саха үҥкүүтүгэр, саха музыкатыгар саҥа темалары, саҥа көстүүлэри, уонна саҥа пластиканы, саҥа музыканы киллэрээри оҥорор буоллахпыт дии. Например, сүктүүгэ буоллаҕына биһи урут биллибэтэх, ол гынан баран 1760 сылларга Матушевич, онтон 1778 сылга Миндеддорф үлэлэригэр суруллан хаалбыт маннык туох баар эбит обрядка киирэр түгэн баар кыыс социальнай статуһун улларытара ол буолла биир биир кыыс суһуоҕун үс гына өрөллөр ол биһиэхэ второе сплетенные косы диэн үҥкүүнү көстөр онтон халыым баар дии халыым буоллаҕына Серошевскай книгэтигэр тоҕус биэ буолар эбит, маҕан биэ буолар эбит урукку саха диэн. Дьэ маннык туохта батын кэпсээбэппин бааллар. Кэлэн көрүөхпүн наада. Спектакль тиийдэхпитинэ дьэ көрүөхпүт, сэргиэхпит турдаҕа дии. Оннук спектакльбыт худуоһунньуга бу эскизтары биһи саха төрүт көстүүмнэрин эмиэ үөрэттэр этнографы, биллэр учуонайы Светлана Ивановна Петрованы ыгырбыппыт. И кини эскизтэринэ бу костюмнар тигиллэ сылдьаллар. Сөп. Афанасий Афанасьевичка кэссини диэххиҥ. Музыкатын сүктүү спектакль музыкатын би кэргэммин кытта Аанньалыын иккиэн оҥордубут. Буотун түргэнник оҥордубут. Бу уопсайынан сайын иһигэр ханна эрэ биир ый курдук бэччэ хонук основной тугун скелетин бартын музыкатын оҥорон ыллыбыт. Онон бэлэмнэниитэ эмиэ туох сүрүн үлэтэ бэлэмнэнии этэ ити сааскыттан туох баар фольклорбутун үөрэтэн Нохсоороп айымньыларын үөрэтэн, Агапов айымньыларын үөрэтэн, ол ити бу спектакль таҕыста. Уонна буоллаҕына, музыкатын буоллаҕына, улахан оркестрга, национальный театрбыт оркестрга оҥорбоххо эрэ кыл саха. Ансамблы оҥордубут. Бу сылга биһи уон сылбытын туолабыт, туолбуппут. Вот, онно Ол онно эмиэ сөп түбэһиннэрин. Сөп түбэһиннэрин. Онтон главный музыкальный постановщикпыт буолла Николай, Николай Павлович Петров буолар. Дирижербут. Бу музыка эттэххэ быйыл бары билэрбит курдук Аммаҕа оҥхо ыһыаҕа буолбута. Ол онно биһиги бу үлэлээбиппит төрүт дорҕоон оттон бу кэнники 10 сыл буолла дии төрүт дорҕоон кыл струналаах кылыһах кырыымпа оонньонуллубута. Ону хайаан даҕаны бу сүктүү спектакльга урукку үйэҕэ биһиги сахалар бэйэбит төрүт дорҕооммут иһитиннэриэхпит диэн онтон туохтааммыт үлэлээбиппит. Онно бу олоҥхо ыһыаҕар наһаа үчүгэйдик Аммаҕа олоҥхо дойдугар олоҥхо ыһыаҕа аһан онно олох эйфориялан сүүрбэ хонук иһигэр биһиги суруйан бүтэрбиппит музыканы. Онтон бу музыка уратыта диэн Афанасий эппитин курдук биһиги кырдьык Виктория Георгиевна Григорьева музыковеды кытта тэҥҥэ үлэлээбиппит. Бу олоҥхо ыһыаҕар онно кини материалларын көрөн, кини хомуйбут материалларын бу Агапов, Нохсоороп олоҥхолоругар олоҕуран да ололор матыыптарын, интонацияларын, приленскэй интонациялары көрөн ол олору киллэр аатаатыбыт. Онуттан тойуктуур, ыллыыр, туох баар доҕотторбун барыларын эһи маннык ырыаны хайда ыллыаххыт этэй, маннык теманы хайдах этиэххит этэй диэн. Оннук гынан буламмыт, бэйэбит били мир саха интонациятын тутаммыт. Ол онон бу спектакль били развлекательный буотах музыка өттүнэн даҕаны үҥкүү өттүнэн бу манна киһи бэйэтин иһийэн, иһиллэнэн, турукка киирэр музыка аан бастаан сыана таххара булу диһаныыбын нотаҕа бараллар. Үөрэнэр буоллаҕа. Элбэҕи билэр, көрөр. Оннук. Отон оннук музыка, бу кыл саха музыкатын эмиэ билэҕит, бэйэни иһиллэнии, да төрүт туох уйардарбытыгар тиийээһин, истээһин да бу ол оннук оннукка олоҕуран оҥоһуллубут музыка буолуоҕа. Оноттон көрөөччүлэрбит кэлэннэр сыаналыахтара, истиэхтэрэ буоллаҕа дьэ. Светлана Прокопьевна өссө биирдэ көрөөччүлэри дьэ бу хаҥа спектаклька премьераҕа хаҥа дьолун эҕэрдэлээн туран ыҥырыкка. Биири өссө гынабын сөп. Би бу спектакльга сүктүү үҥкүүтэ диэн бастаан маннык киллэрин эрэбит. Ол интириэһинэй буолуо дии саныыбын. Ну, үҥкүү үҥкүү эйгэтигэр особенно үҥкүүнэн. Онно күндү көрөөччүлэрбиттин сүрбэ алтыс чыһылаҕа барыгытын Аксения Наталья Посельская балетная школатын сыанатыгар премьераҕа ыгырабыт. Алтаҥар кэлин. Пушкинская карта үлэлиир. Карта үлэлиир, билет атыыланар. Кыра залда буоллар, билет бүтэн эрэр. Онно кэлин иһэр саҥа дьылынан. Игне калдалиэбит. Бутар мактанабыт, аяр тутар үлэҕит хайатар даҕаны кыылаах хотуулаах, хайатар даҕаны үтүө түмүктээх буоллун диэн биһиги хаҥа күн үлэһиттэрэ эһиэхэ алгыс сылбытын анадахпыт болуктун. Махтал. Махтал. Оттон быйыл Щепкин аатынан Москватааҕы театральнай училищены бүтэрбит Саха студията юбилейдээх бэһин сылын туолла. Маныаха Былатыан Ойуунскай аатынан Саха академическай театрыгар өрөгөйдөөх бэлиэ тэрээһин ыытылынна. Үөрүүлээх тэрээһиҥҥэ биһиги айар бөлөхпүт ыалдьыттаата. Балатыан Ойуунускай аатынан Саха академическай театрыгар ураты суолталаах бэлиэ сыл түмүктэнэн эрэр. Ол курдук, Москватааҕы Үрдүкү театральнай училищены 1974 сыллаах бүтэрбит выпускниктар үһүс саха студията үөрэхтэрин бүтэрэн, артыыс идэтин баһылаабыттара лоп курдук 50 сылын туолла. Ахсынньы сүүрбэ күнүгэр Саха театрын маанылаах уораҕайыгар Көмүс студия үбүлүөйдээх тэрээһиннэрин түмүктүүр дьоро киэһэтэ ыытылынна. Тэрээһиҥҥэ көмүс көлүөнэ артыыстар биир идэлээхтэрэ, доҕотторо, ыҥырыылаах ыалдьыттар кыттыыны ыллылар. Хас көрөөччү барыта тапталлаах артыыстарын дохсун ытыс тыаһынан уруйдуу-айхаллыы көрүстэ. 1969 сыллаахха 24 саха ыччата үгүс сүүмэрдээһини ааһан дойду киин куоратыгар Михаил Семенович Щепкин аатынан Үрдүкү театральнай училищеҕа үөрэнэр дьолломмуттара. Биһи бука бары иллээх-эйэлээх баайытык үөрэнэммит бу 1974 сыллаахха бүтэрэн кэлбиппит биэһин сыл буолла. Эти бүгүн ону бэлиэтээр турабыт. Леонид Леонов «Золотая карета» диэн спектаклигэр бары кыттабыт. Ол биир дьиктитэ бар мен бу Орону бүгүн биллим. Бу Леонид Леонов ол «Золотая карета» спектаклин биһи Москваҕа күн бэҕэһээ премьералаабыт эйиппит. Ону саха бириэмэтигэр таһаардахха Бүгүн буолан таххар курдук, онон бэт дьиибэ түгэн буолар. Биһигини үөрэппитэ чаһаамай маастарбыт профессор Михаил Николаевич Гладков, биһи бары киниэхэ үөрэнэммит, киниттэн өй-санаа, билии ылан кэлбиппит. Олимпиада Михайловна эмиэ Головина, Вербовая, ити курдук биһиги иннинээҕи курстар эмиэ үөрэппиттэр эбит. Ол иһин кинилэр сахалары кытта хайдах сыһыаннаһары эрдэттэн билэллэр этэ. Ол иһин биһитини бэйэлэрин олох оҕолорун курдук, сиэннэри курдук бүөбэйдээн үөрэппиттэрэ биһи кинилэргэ күн бүгүҥҥэ диэри махтанабыт. Билигин биир эрэ учууталбыт баар. Биллэн турар бу туох олох сүүрээнин быһыытынан билигин бары барахсаттар хуохтар. Биһи кинилэргэ махталбытын биллэрэн бу бүгүҥҥү киэһэни бэлиэтээри турабыт. Саха дьонун тапталын билиниитин ылбыт, саха театральнай искусствотын саҥа кэрдиискэ таһаарбыт, умнуллубат чаҕылхай уобарастары бэлэхтээбит ытыктыыр артыыстарбыт күн бүгүн да эдэрдии эрчимнээхтик, таһаарыылаахтык айа-тута, үлэ-хамнас оргуйар үөһүгэр сылдьаллар. Онуоха үһүс саха студиятын Көмүс көлүөнэ диэн ааттыырбыт кистэлэҥэ туохханый? То кистэлэҥэ диэн биллэр буоллаҕа. Бу үөрэҕи бүтэрбиппин биоһун сыла. Биоһун сыл диэн көмүс буолта. Көмүс. Уонна туран ол онон эрэ буотах буолуохтаах диэн тоҕо диэтэххэ бу биһи көлүөнэ туран буоллаҕына Саха театрын олохтообут кырдьаҕас көлүөнэни кытта бииргэ успейдаан үлэлээбит көлүөнэ. Өптөтө Хонуулаптаах, Маар, Мотрона Слепцовтар, Афанасий Бөтүрүөп, өптө улахан одолохтоһуллааха ГИТИ бүтэрэн кэлбит бастакы профессиональный артистар. Кинилэргэ бииргэ үлэлээбит. Онтон биһин биһи сылларга бииргэ үлэлээбит студия бастакы Шепкиннere кытта. Икки Шепкиннere кытта кэлэннэр кинилэр Ньурбана олохтообуттар. Олар кытта бииргэ үлэлээбит көлүөнэ. Ол быһыытынан холобур кини историяны үчүгэйдик билэр. Бу театр олохтоспут дьоннору кытта бииргэ үлэлээбит кинилэр опыттарын ылбыт көлүөнэ. Ол быһыытынан онон да кини көмүс буолуон сөп. Уонна хаамай билигин туга диэн кини билигин туга идеята диэн ол ылбытын эдэр көлүөнэ бириэхтээх. Олох сиэринэн көлүөнэ ситимэ салҕанар. Аҕа саастаахтар бу кэм устата ылыммыт уопуттарын, бары сатабылларын, театр үтүө үгэстэрин саҥа көлүөнэ артыыстарга тиэрдэллэр. Онуоха эдэр көлүөнэ ситими салгыыр, сайыннарар үрдүк аналлаах. Холобура, бастакы көлүөнэттэн ыллахха даҕаны, иһин биир көлүөнэ ситимэ баар буолар, ол туохха көстөрүй диэ. Ол холобура, көлүөнэ ситимэ биһигини бу артыыс олоҕор үөрэтэллэр, сүбэ-ама биэрэллэр. Онон бу үһүс устуудьуйа үөрэхтэрин бүтэрэн кэлбиттэрэ быйыл бэйэһин сыла буолар, юбилейдаах ыллара. Онон мээнэҕэ кинилэри кыһыл көмүс студия диэн эппэтэхтэрэ буолуо саныыбын. Онон биһиги кинилэр иннилэригэр дириҥ ытыктабылбытын биллэрэбит, биһиэхэ холобур буолар дьоннорбут. Мин үһүс студияны бастаан киинэҕэ көрбүтүм. Ыалыылар диэн сериалга. Онно буоллаҕына Щепкин аатынан театральнай институтка киирбитим кэнниттэн Саха театрыгар артыыһынан анаммытым кэнниттэн итинник улуу дьоннору кытта үлэлиирбин мин итэҕэйбэппин биллэн туран уонна киэҥ туттабын. Тоҕо диэтэххэ, түһүрдээх улахан артыыстар буоллаҕа дьэ. Уонна кинилэри көрөн киһи элбэххэ үөрэнэр. Үөрэтэ такайа дьаллара олус үчүгэй. Эдэр артыыстары үөрэтэллэр, орто артыыстары үөрэтэллэр уонна химмир артыыс идэтигэр хас биирдии артыыс бэйэ-бэйэтиттэн үөрэнэр. Саха театральнай искусствотыгар ураты бэлиэ суолу тэлбит, сүдү кылааты киллэрбит, Шепкин аатынан Москватааҕы үрдүкү театральнай училищены бүтэрбит үһүс саха студията бэйэтин таһаарыылаах айымньылаах үлэтинэн, ситиһиилэринэн үрдүк чыпчаалларга угуйар, саҥа саҕахтарга сирдиир үтүө холобур буолар. Алексей Борисов, Андрей Лазарев, Николай Жирков, Саҥа күн, Дьокуускай. Саргылаах саҥа дьылбыт чугаһатар чугаһаан иһэр, онтон биһиги чугас дьоммутугар, төрөппүттэрбитигэр тугу бэлэхтиибитий диэн ыйытыылаах буллахпытынан, Тааттаттан ытык күөл олохтооҕор Александра Павлова саҥа дьыл бырааһынньыга айар-тутар иэйиитин уһугуннарар. Оҕолоругар, сиэннэригэр араас оонньуурдары кини бэйэтэ оҥорон бэлэхтиир эбит. Көрүөххэйиҥ. Александра Васильевна 2014 сыллаахха Дьокуускай куоракка олорор эрдэҕинэ быыстапкаҕа сылдьан дьон оҥорбут куукулаларын сэргии-сэҥээрэ көрбүт. Уола ийэтэ дьарыктаныан баҕарар санаатын өйөөн, тута матырыйаалларын булан биэрбит. Онтон ыла бу дьарыгы сөбүлээн араас куукулалары оҥорор буолбут. Бастакы оҥоһуктарыттан биирдэстэрэ бу тирии имитэ олорор эмээхсин. Бастакы оҥоһуктарбыт онно туора күөлгэ хаалбыттара. Онто бу эмээхин болланы манна быыстапкаҕа диэн киирбитэ Түккүөлгэ. Онтон быыстапкаҕа киирэн баран устунан анан Дьокуускайга бара сылдьыбыта. Манна эмиэ биир кукольник оҕонньор оҥорбутун кытары ону кытта аргыстаһаннар бара сылдьыбыттара. Онто кэлэмэ ити дойдутугар таххабакка олорор. Онтон балла дьэ тупсараммыт аны арый да бөҕө гына итин таҥастарынан оҥорор этибит буолла каркастаан бараммыт. Кэнники буола бу маннык оҥорбуппут. Бу ячейканан оҥоһуллар. Килиэйдээн иҥиннээн симиэс оҥорон баран ону бу туох үрүҥ астааратыгар онно оҥорбуппут бу хахалары хаха диэт моруоха иҥинэ. Дьэ ол кэнниттэн аны туора күөлгэ кэлэн бараммыт аны баатанан оҥороллорун көрбүтүм. Дии, наһаам сыырбытым эмиэ баатанан оҥоро. Ону бастаан өйдөөбөтөм хирэйдэри олох үчүгэй баҕайыҥын хирэйдэрин хайдах оҥорор баҕайыларай диэн. Онтон молт, молт баар буолар эбит, ол молтка. Дьэ, уол аны молт уруттаран ылла. Орто уол уонна дьэ инструменнэрбин иин барытын дьэ булан аҕалан биэрдэ. Инньэнэн дьэ аны ол туох оҥордубут. Баатынай оҥоһуктар оҥоробут. Бу балааны холоро бу былырыын оҥорбутум. Мин бэйэм дракон хылыгар төрөөтөҕүм дии. Ол иһин бу дракону. Онтон баллана бу иннинэ ол тигр хылыгар тигр оҥорбуппут. Куоба хылыгар бу куобаҕы оҥорбуппут. Онтон быйыл ото бу эриэн үөн хылыгар эриэн үөн оҥордубут хаһы даҕаны. Вот онно бу мультиктартан оҥоробут. Дьэ бу били былыргы мультиктар хэбиэскэ хаҕанааҕа били туох диэн этэ дии В синем море белой пене диэн баар этэ дии. Ол били «Оставайся, мальчик, с нами» диэн ыллыыр этэ да русалка быһыйда. Аны буолла бу туох водяной, я водяной, водяной диэн. Бу буолла бу куобахтар куобах ылыгар оҥоһуллубуттара бу эмиэ тугунан ити ячейкэнэн алдьахай бөҕөлөр таһырдьа таһырдьа хайылыллар да кыстыыллар даҕаны. Уонна да бу быйыл бу оҥоро сылдьабын бааталын. Уонна да бу кузя Кузяны оҥоробун наһаа сөбүлүүбүн. Бу кыыһырбыт кузяны бу дьиэ харабыла диэн оҥорбуппут. Александра Васильевнаттан тымныы оҕонньор хайдах оҥоһулларын көрдөрөрүгэр көрдөстүбүт. Бюджетнай ньыма диэн бар вариант буолла дии. Суорат хаата бу. Онно дьэ бу хаһыаты сыбаатыбыт, эрийэн баран уган кэбистибит, маны туттардыбыт. Эмиэ хаһыаппытын эрийдибит, чороччу уонна мантыгабытын манна бурдук олордон бараммыт Ордук илии оҥоробут. Дьэ бу илиитэ кылгас да уһун да буоллаҕына ол ничего. Тоҕо диэххинэ походу хайыыгын. Баатанан уһатаҕын. Так. Бу баллаҕына үчүгэйдик туттун диэн бу пластыры манна туттааччыбын мин. Курдук. Идди гынан бараммыт бу кумааҕынан дьэ, маны эрдэ имитэбин бэйэм. Маны бурдук кумааҕынан эрийэн туттаран иһэбит. Бу аллара өттүн арый даҕаны маннык бүк тута-тута кэтит гынабын. Оччону аллара өттө кэм бурдук соноон түһүөхтээх. Итинник гынан дьэ ол барытын эрийэн бараммын, дьэ баатанан бу килиэйинэн бу маннык бу баа килиэй барар. Ону убатан бараммыт. Бу улахан килиэй буоллаҕына үс гыммыт биирэ килиэй буолар уонна аата уу буолар. Онтон бу маннык кыра буоллаҕына бу биир бииргэ гына оҥоробун. Бу арыый да убаҕас буолар. Бу буоллаҕына хойуу. Итирдик бу эрийэн бараммыт дьэ кыра-кыратык баатанан бүрүйдүбүт. Ол кэнниттэн буоллаҕына сирэйбитин олордобут холобура хотуобай сирэй миэхэҕэ уох инньэ гынан буоллаҕына бурдук бу пластилинынан бу маннык бу пластилин бар скульптурнай диэн бу маннык пластилинынан бурдук сирэй оҥор бэйэм сирэй оҥорон бараммын онтон дьэ бу хуубалары буккуйаммыт да киэммит туох оҥоробут бэйэбит туттар били глина аннугар полимерный глина аннугар уонна манан дьэ бу хаба уураммыт арыылаан-ыалаан баран хаба уураммыт бу муолт оҥордум. Бу муолдунан бу муолка дьэ оҥорон бүппүт кэннэ бурдук сирэйи баттаан ылабыт. Маннык сирэй буолар. Бу эттээн-ииннээн тугунан баатанан сыбаан бүтэрэн бараммыт дьэ маны манан килиэйдээн манна олордон биэрбит курдук. Ото хайдах баата бассарый? Ото бу маннык иҥин боростуой бааталар барсаллар. Бу баллаҕына хаамай кэнники, дьэ бу манна бу чараас гына бу бу үрдүнэн баатанан хыбаан бараҥын кэнники суубатын дьэ сонун оҥорорго бу маннык баата үчүгэй эбит. Бу бэйэтэ көпсөркөй маны бурдук көннөрөн, үчүгэйдик көннөрөн баран дьэ бурдук түһэрэн тугун оҥоробут, таҥаһын оҥоробут. Онтон буоллаҕына килиэй, саамай кэнники килиэйдиибит. Бу маннык килиэй барсар. Маннык килиэйи уулуубун мин. Уулаан баран. Бу акриловай. Түргэнник куурар. Итирдик. Александра Васильевна оҥоһуктарын бастакынан олоҕун аргыһа Иван Иванович көрөн хайгыыр, санаатын үллэстэр, көмөлөһөн, ситэрэн-хоторон биэрэр. Тымныы оҕонньор торуоската талахтан оҥоһуллар буолла. Уйбаан эмиэ илиитигэр талааннаах бу туос иһиттэри, хамыйахтары, ытыктары барытын бэйэтэ тутан-хабан оҥорбут. Арыгыгар тууйас бук баар. Манна арыгыны угаҥҥын хайын окко дьаһартахына оннук наһаа ууллубат. Эн оҕо сылдьан оччоҕуна туос иһиттэн аһаабыт буоллаҕын дии. Мин оҕо сылдьан аһаан бөҕө буоллаҕа дии. Ким тигэрин көрөр этигиний? Ийэм. Ай. Эһэм эһэм оҕонньор эһэм оҕонньор мас ууһа этэ. Омуос оҕонньор. Куоракка элбэх дьиэни тутуспут киһи. Инньэнэн кэлэ-бара сылдьан ол бу сээкэйи аҕалан дьэ миигин үөрдэр-көтүтэр этэ. Кэһиитин аҕалан. Эн өссө тугу-тугу уһанаҕыный? Оттон мин ити оҕо олоппостор оҥоробун. Холурдуккуннахана дьэ буолар оҕум. Наһаа үчүгэй. Оны илдьэ сылдьарга удобнай. Бу. Ыһыахха манны бурдук тутан баран сылдьабын. Бу курдук аҕам саастаах ытык дьоммут күн солото суох айар үлэ үгэнигэр сылдьаллар. Парасковья Татаринова, Степан Атастыров, Саҥа күн, Таатта. Чахчы бэйэ илиитинэн оҥоһуллубут бэлэх хаһан даҕаны олус күндү буолар. Оттон Саҥа дьылы көрсө алаһа дьиэни симиир, киэргэтэр биир эмиэ булгуччулаах сиэр хайдах бэйэ илиитинэн композицияны оҥоруохха сөбүй, сиһили кэлэр материалга көрүөҕүн. Биһиги Гимиин оройуонугар турар «Комплимент ЕКТ» диэн сибэкки салонугар кэлэн турабыт. Доброе утро! Поздравляю с наступающим Новым годом и хочу показать мастер-класс, как можно сделать новогоднюю композицию. Саҥа дьыллааҕы композицияны оҥорор бэрт судургу. Бастатан туран биһиэхэ анал сымнаҕас губка иһинээҕилээх иһит наада. Онно хабыллар хабар тутугар чүмэчини анньабыт. Тулатын дыргыйар сыттаах нобелиһынан эбэтэр харыйа лабааларынан симиибит. Бастаан улахан лабаалары туруорабыт. Түөт биэс устуука сөп буолуоҕа. Ол быыһыгар декоративнай отону анньабыт. Бэйэбит көрүүбүтүнэн наардыыбыт. Икки-үс устуука барсыаҕа. Иннигэр-кэннигэр дьоҕус кээмэйдээх лабаалары угабыт. Композиция тирэҕэ баар буолла. Салгыы сибэккинэн киэргэтэбит. Өскөтүн өҥү кыһыл гынар буоллахпытына, ол өҥҥө барсары тала сатыыр тоҕоостоох. Булгуччу биир көрүҥ сибэкки буолбакка, икки араас көрүҥү эмиэ талыахха сөп. Баҕарар буоллахпытына, атын мас лабаалара киирэллэр. Бу көрүҥү тупсарар, ордук улахан кээмэйдээх оҥорор. Кэлэр түһүмэх кылабачыйар оонньуурдар. Үрүҥ көмүс итиэннэ кыһыл өҥнөөх буолаллара бэртээхэй. Биирдиилэрин ыла-ыла лабаа төбөтүгэр килиэйдиибит. Килиэй үчүгэйдик тутар буолуохтаах. Ордук пистолет килиэй үчүгэй. Бэйэбит харахпыт хайдах баҕарарынан, сүрэхпит этэринэн сыһыарабыт. Кырата аҕыс-тоҕус устуука оонньуур баар буолуохтаах. Уонна түмүккэ ойуур эриэхэлэрин уурталыыбыт. Манна эмиэ клей баар буолара тоҕоостоох. Саҥа дьыллааҕы композиция баара-суоҕа 15 мүнүүтэ иһигэр бэлэм. Бу сүбэни тускутугар туһаныҥ, Саҥа дьыллааҕы остуолгутун киэргэтиҥ. Комплимент ЕКТ үлэһиттэригэр барҕа махталбытын тиэрдэбит. Ньурба Хорулатыгар олорор күндү күн күбэй ийэбитин, эйэҕэс эбээбитин Иван Иванова Анна Алексеевнаны айыы сиригэр үктэммит алгыстаах кэрэ-бэлиэ күҥҥүнэн ис сүрэхпититтэн иэйэн-куойан туран эҕэрдэлиибит. Күндү киһибитигэр саха алмааһыны кытаанах доруобуйаны, үгүс үөрүүнү, күн сиригэр баар үтүөнү, дьоллоох уһун олоҕу баҕарабыт. Эн эрэ дьоллоох буол таптыыбыт, сыллыыбыт, оҕолоруҥ, сиэннэриҥ диэбиттэр. Күндү угуйук. Этэн баран эҕэрийэх иннинэ, көрөн баран чыпчылыйых иннинэ хайыы үйэҕэ биир чааспыт устан аһа оҕуста, онтон күндү бит өссө даҕаны биһигинниин биир чаас устата бииргэ буолун саҥа күн биэриини астына дуоһуйа көрүҥ. Саҥа үүнэр чааска эһиэхэ кэрэхсэнэр материаллары эмиэ таһаарыахпыт. Бу саҥа дьыл өрөбүллэригэр үрдэл гала концерт ыытыллыаҕа. Онон бу темаҕа сарсыарда эмиэ кэпсэтиэхпиттин. Уонна быйыл Саха Республикатын Дьоҕус билим академията төрүттэммитэ 25 сыла. Онон бу темаҕа эмиэ бэрт сэргэх, интэриэһинэй кэпсэтии буолуоҕа. Итиэннэ биир дэлээхтэрби бэлэмнээбит материалларын эмиэ эһиэхэ анаан көрдөрүөхпүт. Дьонто күндүгүраччылар бик халламмыт сылаас диэбэккэ, сылаас диэн бараммыт чараасык таҥныбаппыт. Биһиги таҥаспытын халыннык таҥныахпытын наада, иҥэмтиэлээх аһылык наада уонна биллэн турар спордун дьарыктаныахпытын наада күндүгүраччылар. Дьэ онон оччоҕуна эрэ биһиги чэгиэн чэбдик туруктаах, чөл ханаалаах, хырдьыахпыт диэн этэбит. Онно хаятар даҕаны саҥа дьылы ыалдьыбакка, тумулаабакка эрэ көсөх көсүөххэйиҥ диэн ыҥырабыт. Уонна барыгытыгар бу сарсыардаттан үчүгэй, өрө көтөҕүүлээх настроениены баҕарабыт. Биһиги эпиирбит нүмер уларыйбат 894 219 22 62. Бу нүмергэ сарсыардааҥы холуннаргытын, эҕэрдэлэргитин уонна атын бу үчүгэй кэрэ көстүүлээх харыйаларгытын даҕаны дьиэҕит ис тас өттүн симээбиккитин ыыттаххытына биһиги эмиэ көрөммүт үөрүөхпүт. Онно кыаллар булааны пиирбитигэр эмиэ көрдөрүөхпүт. Онтон күн-дьыл туруга хайдаҕый? Салгыы күн-дьыл туругун кытары билсиэххэ. Саха сирин күн күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэринэн бүгүн сырдал алта чааса киин улуустарга отут, күнүһүн бэһэт градус тымныы, илин эҥэргэ 34, күнүһүн үрбаҕыс, хоҕуруу улуустарга сырда алтаҕа хүрбэкки, күнүһүн хүрбэ, Бүлүү умнаһынан 31, күнүһүн хүрбэһэт градус тымныы, Өлүөнэ алын тардыытынан 32, күнүһүн хүрбэ 5, арҕаа улуустарга хүрбэ алта, күнүһүн 18 градус тымныы, Халыма Индигир улуустарыгар түөрдүөн, күнүһүн 32 градус тымныы буолуоҕа. Дьааҥыга сарда алта чааска 30, күнүһүн хүрбэ 9, хотугуларга улуустарга 30, күнүһүн хүрбэ 5 градус тымныы буолуоҕа. Туймаадабытыгар сарда алтаҕа сүүрбэ 9 градус тымныы, сылгын баттааһына 756 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар арҕааттан сөкүндэҕэ 1-3 метр түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүн хүрбэһэт градус тымныы буолуо диэн күнү-дьылы кэтээн көрөр киин сайт иһитиннэрэр, эрэннэрэр. Онтон салгыы республикабытыгар тоох сонун баарый бу сырда көрүөҕүн, истиэҕин. Эфиргэ сарсыардаҥ оннор көрөҕүт студия Александра Черноградская үтүө сарсыарданан. Дьокуускайга Покровскайдыыр трагы кэҥэтэр үлэ салҕанар 2025 сылга Өлүөнэ муостатыгар киирэр суоллары оҥоруу саҕаланыаҕа. Бу туһунан Айсен Николаев Ил Түмэҥҥэ туһаайыы суругар иһитиннэрбитэ. Ил Дархан 2020 сыллааҕы туһаайыы суругар Дьокуускай хоту өттүгэр Сатал уонна Марха түөлбэлэрин уонна соҕуруу өттүгэр Хатас уонна Табаҕа сэлиэнньэлэрин аттыларыгар баар кыараҕас суоллары суох оҥорууну сурдахтаабыта. Билигин Нам уонна Умнас трассаларыгар түөрт балаһаннан айанныыллар. Кэлэр сылга Покровскайдыыр трагы эргэ Табаҕаҕа диэри кэҥэтэр үлэ уонна Өлүөнэ муостатыгар киирэр суолу оҥоруу саҕаланыаҕа. Бу нэдиэлэ өрөбүлүгэр Дьокуускай икки кыһатыгар саҥа эбии корпустары арыйыахтара. Иккиэннэрин үөрэхтээһин национальнай барылынан ситэрдилэр. Ол иһигэр хүрбэ тохсус нүөмэрдээх оскуоланы биэс тыһыынчаттан тахса квадратный метринэн кэҥэттилэр. Класстарга, лабораторияларга аныгы доскалары, микроскоптары, онтон да атын сыыппара тэриллэри туруортаабыттар, аныгы мебеллэри таҥмыттар. Аны тура туран 300 оҕо бары бииргэ аһыыр ослубойдаах улахан эрчиллэр саалалаах. Билигин сүүрбэ тохсус оскуолаҕа тыһыынчаттан тахса оҕо үөрэнэр. Онуоха оскуола аныгы ирдэбилинэн салҕанан техническай, естественнай, научнай үөрэхтээһини күүһүрдүөхтэрэ, медицина кылааһын тэрийиэхтэрэ. Билигин турар дьиэ оннутугар аварийнай этэ урут здание баар этэ хэп, ону 2 тыһыынча хүрбэ сылга көтүрбүттэрэ. Ол кэнтэн туруорсан-туруорсан дьэ бу 2 тыһыынча хүрбэ үс сылга апрельга боллар били бастакы сваяны туруорбуттара дии. Уонна бу бу быйыл дьэ бу киирээри турабыт. Оҕо иһин биир үөрэнэр сирэ сырдык, кыраһыабай буолуохтаах диэн мебелин иин таларга иин бэйэбит хайааппыт кыттыһаммыт сыалай команда үлэлээбитэ. Арктикатааҕы судаарыстыбаннай агротехнологическай университетка республика аграрнай үөрэхтээһинин эйгэтигэр биир сүрүн тэрээһин ыытылынна. Ол курдук тустаах былаһааккаҕа үрдүк үөрэх кыһатын кытта агрооскуолалары ситимниир дьүүллэһии ыытылынна. Тэрээһиҥҥэ барыта түөртэнчэ агро хайысхалаах оскуола уонна тыа хаһаайыстыбатын эйгэтин 30 исписэлииһи кытынна. Мунньахха агрооскуолалар үлэлэрин эһиилги үөрэххэ туттарсар хамыһыйа уратыларын уонна агрокомпоненнары оҥорон таһаарыыны үөрэххэ киллэриини былааннаатылар. Маны тэҥэ агро-үөрэхтээһин концепциятын тула кэпсэттилэр. Биһиги тон агрошкола болар быһыытынан 2009 сыллаахтан дьарыктанабыт. Хаппыста основной төбүүпүт болар. Оҕуруот аһын онно төбүүнэйитин олордобут. Бэйэбит пришкольный участоктаахпыт, плодово-ягодный участоктаахпыт, оннотон ааспыт үөрэх дьылыгар саҥа биир проект хаята саҕаланна. Ол курдук хаппыста сиэмэтин таһарарга холономмут, бастакы сылбыт ааста, тон билигин икки сылбыт өрүктэннибит. Үс сыл иһигэр опыттан таһаран бараммыт, биһиги атыыга таһарыахтаахпыт. Дмитрий Петров атын сүгэр Ытык Күөл иккис нүмердээх оскуолатын үлэһиттэрэ доруобуйаларыгар хааччахтаах олорго уонна кинилэр төрөппүттэригэр көмөлөһөр санааттан бырайыак суруйан Елена уонна Геннадий Тимченколар аһымал фондалара тэрийэр граннарыгар кыттан 500 тыһыынча солкуобайынан үбүлэммиттэр. Грант көмөтүнэн эти-сиини сайыннарар, ис туругу сааһылыыр, бөҕөргөтөр анал малынан-салынан хааччыллыбыт хосторго доруобуйаларыгар хааччахтаах оҕолор төрөппүттэрин кытта кэлэн дьарыктаналларыгар кыах баар буолла. Дьиэ кэргэҥҥэ күүс-көмө буолар сомоҕо проекка анал үөрэхтээх исписэлиистэр сүбэлэрин холбоон үлэлиэхтэрэ. Командабытыгар буоллаҕына оскуола үлэһиттэрэ эрэ буолбатах, биһиэхэ Тускул психологическай центр үлэһиттэрэ, логопед, дефектолог киирбиттэрэ. Ону таһынан туох чааһынай психолог Афанасия Павлина Ивановна үлэлиһэр. Өссө бу граммыт иһинэн эмиэ кэлии узкай специалистар, остеопат иин курдук куораттан ыҥырыллан кэлиэхтээхтэр. Ол түмүгэ буоллаҕына биһиэнэ оҕону эрэ кытта буолбакка, төрөппүтү кытта эмиэ тэҥҥэ үлэлэһиэхтээхпит. Бу чааска тахсыахтаах онуммут итинник, кэлэр эфирга көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит, сулустарбыт көмөлөрүнэн күҥҥүт көдьүүстээх, таһаарыылаах буолуохтун, болҕойуоҕуҥ, истиэҕин. Хой, эйигин бэрт чуумпу, олорон элбэҕи эрэннэрэр күн күүтэр. Кэнникигэ хаалларбыт дьалаларгын тиһэҕэр тириэрдиэххин сөп, саҥа билсиһии тосхойуо. Оҕус, барыта эн баҕарбытыҥ хоту буолуо суоҕа. Күннээҕи былааҥҥын уларытыаххын сөп, барытыгар наҕыллык, чэпчэкитик сыһыаннас. Игирэлэр, бүгүҥҥү соруктаргын ааһан иһэн оҥоруоҥ, ситиһиилээх дуогабар түһэрсиэххин сөп, үлэҕэр ситиһии тосхойуо. Араак, бүгүн үтүө санааҥ көтөр кынатыҥ диэн өс хоһоонунан сиэттэр, бу элбэх соругу ситиһэргэр тирэх буолуо, мөккүөрдэртэн ыраах тутун. Хахай, ситиһиилээх күн күүтэр, эн быһаарыныылаах күүстээх санааҥ ыарахан да соруктары кыайыа. Үгүс хахай бэлиэлээхтэр үлэлэригэр үрдүөхтэрин сөп. Кыыс, бэйэҥ тула элбэх дьону моһуоҥ, кинилэр эйиэхэ күүс-көмө буолуохтара, туһалааҕы сүбэлиэхтэрэ. Саҥа саҕахтары арыйарга түгэн көстүө. Ыйааһын, уустук күн, ол эрэн соһуччу үтүө сонуннары истиэҥ. Хаҕыс буолан ылаҕын, бэйэ бодотун тардына сырыт, үчүгэйи үтүөнү эрэ санаа. Скорпион, киириилээх-тахсыылаах күн күүтэр. Чугас дьонуҥ эн дьыалаҕар кыттыһалларын сөбүлээбэккин, ол эрэн туһалааҕы, тоҕоостооҕу сүбэлиэхтэрин сөбүн умнума. Охчут, Үтүө күн үүммүт, элбэҕи ситиһиэҥ. Бүгүн олус аһаҕаскын, онон сибээс олохтуурга табыгастаах күн, түгэни мүччү тутума. Чубуку, кыһалыннаххына барытын кыайыаххын, хотуоххун сөп. Ураты көрүүҥ, айар кутуҥ бүгүҥҥү соруктары ситиһэргэ көмө буолуо. Чугас дьоҥҥун, доҕотторгун ыалдьыттатаҥыр. Күрүлгэн, тугу да кэнникигэ хаалларыма, күҥҥүн үөрүүттэн саҕалаа. Ситиһии тосхойо тугу эрэ саҥаны билэргэ табыгастаах күн. Балыктар, судургу соруктартан күҥҥүн саҕалаа, салалтаҕын кытта мөккүөр тахсыан сөп. Кэнникигэ хаалларбыт соруккун бүгүн ситиһэргэ турун. Тэттик холуннарбытыгар киирэбит. Ол курдук, бэҕэһээ Дьокуускай, Дьокуускай аэропордуттан анал эриэйсэнэн Орто дойду зоопарка үрүҥ эһэтэ Халымаана оҕото Вилюй Екатеринбург куоракка көтөн тиийдэ. Эһэ ыйааһына дьааһыгын кытта 305 килэгирээн буолан, Киилэ буолан самолеттан нэһиилэ таһаардылар. Бүлүүи биир сааһын туолбутун кэннэ Бүлүүдээх Екатеринбург куорат зоопаркатыгар бэлэхтээтилэр. Кинини манна Хатанга диэн тыһы эһэ кэтэһэр эбит. Уол зоопаркаҕа тиийэ саҥардыллыбыт вольеры чинчийбит, бассейҥҥа сөтүөлээн тахсыбыт. Бу үрүҥ эһэ хаартыскаларын губернатор Алексей Орлов телеграм-ханаалыгар таһаарбытыттан эһиэхэ анаан дьэ көрдөрдүбүт. Наһаа үчүгэй Саҥа тиийбит сирин үөрэтэ хайһынтар эбит. Кинээс кэтэһэллэр эбит. Сөп. Саха сиригэр анимация эскалератора арыллыаҕа. 2025 сылга Саха сиригэр анимация эскалератора арылларын туһунан Эһиги Ил Дархаммыт Айсен Сергеевич Николаев анал туһаайытыгар иһитиннэрдэ. Итини таһынан Ил Дархан эппитинэн 2026 сылга үлэ кварталын иһинэн ойуулук кластера мультипликация арыллыахтаах. Саха сиригэр кэлиҥҥи кэмҥэ балтараа төгүл элбэх анимация контена оҥоһуллар буолбут. Дьэ итини биһиги тооку хараалбыт туһулур, уонна биллэн турар бу тооку онньурбут, онньурдарбыт эмиэ туһаллар буоллаҕа. Оннук. Дьэ, тэттик холоннорбут ити курдуктар оттон эһиги биһиэхэ бу ыыппыт холонноргутун эмиэ үлэстэхпитин баарыбыт. Ол курдук Нам сэлиэнньэтин олохтооҕо Никиппер Алексеевич дьиэтин тиэргэнин маннык киэргэтэн дьонун-сэргэтин оҕолорун, сиэннэрин үөрдүбүт. Бу кини бастакы холонуута буолар, өссө да сайда-үүнэ турдун диэн көрөөччүбүт суруйан, сонуннаан биһиэхэ ыыппыт. Наһаа үчүгэйдик көрөрүм китэ бу хайдахтаах курдук алыптаах көстүүнү оҥорбутуй бу дьиэтин тиэргэнин таһыгар. Бу туохтан кырыйан оҥорбут эбитэ буолла? Көрдөххө мастан лобзигынан лобзигынан хайабыт дии. Эрбээн оҥорбут дии. Паньера быһылах. Наһаа үчүгэй дии. Бу Дьокуускайтан кини эдьиийэ Азалия Алексеевна бу биһиэхэҕэ суруйан ыыппыт сонун быһыытынан. Наһаа үчүгэй. Сөп орто күндү көрөөччүлэрбит биһиэхэ бэр кылгас тохтобул кэнниттэн биһиэхэ Саха Тэтим радиотын директора Николай Бестинов ыалдьыттыаҕа биһиги студиябытыгар сэргэхсийии буолуоҕа. Бу 2024 сыл түмүгүнэн Үрдэл национальнай бириэмийэ түмүгүнэн гала-концерт буолаары турар ол туһунан биһиэхэ кэпсиэҕэ, ипсиэҕэ, иһитиннэриэҕэ. Дьэ, наһаа үчүгэй уоннаттан бу эмиэ эҕэрдэ көтөн кэллэ ааҕыахха. Мэҥэ Хаҥалас эбии үөрэхтээһин киинин оҕолорун бүгүҥҥү утреннигынан эҕэрдэ. Уһуйааччыларга, төрөппүттэргэ тулууру, дьулууру, ситиһиини, саҥа, сырдык, сылаас дьиэни баҕарабыт дииллэр. Эп, онтон эһиги хана да буолларгыт үлэҕитигэр баран иһэр буолуохтааххыт. Эһиги НБК саха сыһырыытын App Store-тан уонна Play Market-тан хачайдааҥҥыт. Биһигини кытары ханна да буоларгыт бииргэ буолуҥ. Онтон күндү көрөөччүлэрбит саҥа күн биэриини эһиги көрөҕүт, үттээх чэгитин оҥостун, кофеҕытын оҥостун, өссө биэрибит интэриэһинэй буолуоҕа. Ханна даҕаны ыраатыман, түһэ сирдэ биһигинниин бииргэ буолуҥ. Ааһан эрэр 24 сыл Арассыыйаҕа дьиэ кэргэн оттон республикабитигэр оҕо хаас сылынан билэриллибитэ дии. Дьэ бу чэрчитинэн манна араас тэрээһиннэр ыытылыннылар, уонна конкурстар, күрэхтэр уоннаттан сөптөөх үп-харчы даҕаны көрүлүөп буолуохтаах дии дьиэ кэргэҥҥэ. Итини киэн ыал буолан үйэҥ этэҥҥэ олоруу дьол. Иһирэх ийэ учуутал, амарах аҕа тыа хаһаайыстыбатын туруу үлэһитэ. Бу күөрэлээх сэлиэнньэтин олохтоохторо Николай, Ефросиния Жирковтар буолаллар. Кинилэр тустарынан биһиги Горнайдааҕы устар бөлөхпүт көрдөрөр, иһитиннэрэр. Ыал ийэтэ Ефросиния Степановна Амма улууһуттан төрүттээх. Күөрэлээх сирин-уотун, дьонун-сэргэтин сөбүлээн, иккис дойду оҥостубута номнуо 52 сыл ааһа охсубут. Дьиэ кэргэн аҕа баһылыга Николай Жуков нэһилиэгэр убаастанар, ытыктанар киһи. Үтүө суобастаахтык, үлэ үөһүгэр сылдьыбыт, оҕону иитиигэ кырата суох, кылаатын киллэрбит ыал аҕата Николай Петрович таптал уонна бэриниилээх буолуу мэтээлинэн, тутаах аҕа знагынан уонна Ил Түмэн Бочуотунай грамотатынан наҕараадаламмыта. Онон холобура дьиэбит акылаата да диэтэхпинэ истиэнэтэ да кини буолар, аҕабыт буолар. Ону хаамай главное оҕолорго опциянан төрөппүттэрин убаастыырга уонна хаамай главное аҕаларын убаастыырга били кыра эрдэхтэриттэн үөрэтэ сатаабытым. Үлэҕэ оттон кини буоллаҕына ити уолаттарын иккиэннэрин үлэҕэ ити техникаҕа уонна булка сыһыарбыта. Кини эппитин бука бары толороллор. Уонна наһаа убаастыыллар. Барыга бары онно-манна соһо сатыыллар, били күүлэйдэтэ хайы, ону били дьиэтиттэн наһаа били дойдутуттан олох арахсыбатах буолан кини дойдутун, дьиэтин наһаа туохтуур. Убайбынаан атына дьэн Тайахтары Манна манна бу чугас баар Дьөгүөрэбитэ диэн күөлгэ билигин даҕаны куска ыдабыт ити бу уолаттар онно үөрэтэн кус хаас түһэр иһин ити дьоннор билигин даҕаны ити дьоннор билигин ону бэйэлэрэ бас билэн сылдьаллар. Тэбэ миигиттэн оннук хаалааллаҕыт. Онно ол убайым буолла сылгыһыт тиэйдим Эргэн аһдьар төлүн ол уолаттара эмиэ онно сылдьаллар онно билигин улахан булка эҥин ол диэки сылдьаллар. Горнай улууһугар учууталлар династиялара элбэхтэр. Олортон биирдэстэрэ Жирковтар буолаллар. Улуус бочуоттаах дьиэ кэргэттэрэ. Кинигэтигэр киирбит Жирковтар. Күн бүгүн уопсай педагогическай ыстаастара 158 сыл. Онтон буоллаҕына кыра сырыттахпына куруук наар ийэбин батыһа сылдьаммын алын кылаас оҕолорун үөрэтэр этэ буолаадьы ийэм. Онно ол бұл кинини кытары тэҥҥэ оскуолаҕа кэрийэ сылдьаммын олох ийэм үлэтин кыра эрдэхпиттэн билбитим. Онно буоллаҕына ол кыра эрдэхпиттэн уже атын идэлэри вообще көрбөт этим. Олейин буоллаҕына наар бу именно бу начальный класс учуутала буолабын диэн баҕа санаабын толороммун педучилищены бүтэрбитим. Онно ол 1997 сыллаахха бүтэрээт бу дойдубар кэлэн баччааҥҥы отуччака сыл уже үлэлии хамныычым. Оннуттан ийэм детсадка өр сылларга воспитателынан үлэлээбитэ, заведующайынан үлэлээбитэ. Ол заведующайдыы сылдьан оттон кини бэйэтэ бэйэтин идэтинэн миигин сөптөөхтүк хайаан иитэн, такайан воспитатель идэтигэр үөрэттэрэн оттон воспитатель буолбутум. Оннуттан билигин атаак школаҕа үлэлиибин. Иллээх-эйэлээх, дьиэ кэргэн үйэ аҥара дьоһун олоҕу олороллор. Кинилэр бэйэлэрин үтүө холобурдарынан, оҕолорун, сиэннэрин ханнык баҕар үлэҕэ, тэрээһиҥҥэ тэҥҥэ илдьэ сылдьан, иитэн, такайан улаатыннарбыттара. Үлэттэн-хамнастан чаҕыйбат, үөрэххэ кыһамньылаах, дьону-сэргэни ытыктыыр, ыччаты үүннэрбиттэрэ. Күндү көрөөччүлэр, биир биһиги студиябытыгар чахчы сэргэхсийии буолла. Ол курдук Саха Республикатын Дьоҕус билим академиятын 25 юбилейдаах сыла түмүктэнэн эрэр. Ол курдук биһиэхэ студиябытыгар Дьоҕус академия Дьоҕус билим академиятын ректора Василий Климович Павлов, ону тэҥэ биһиэхэ ыалдьыттыыр Гонконгнааҕы судаарыстыбаннай Планнаах оҕолору үөрэтэр академия сүрүн директора профессор Патрик Лам. Morning, good morning. Good morning. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Я Василий Климович, 25 юбилейдаах сылгыт түмүктэнэн эрэр, бэрт элбэх хабааннаах тэрээһиннэр ыытылыннылар, бэрт кылгастык түмүк таһаарар буоллахха. Биһиги 1999 сыллаахха биһиги бастакы президеммит оҥорбута, олохтообута бэйэбит тэрилтэбитин. Онтон биһиги бастаан буоллаҕына физико-математическай форум диэн ааттаах этибит. Билигин буоллаҕына Билим Дьоҕус академията Хаҕайрин киэнэ буолан турабыт. Элбэхтик омук ирдэрин кытта үлэлэһэбит эмиэ. Ол курдук бүгүн буоллаҕына мин ыалдьыттаахпын быһыйаҕаллым. Туохха Гонконгтан кэлэ сылдьар улахан доҕорбут. 2016 сылтан биһи оҕолорбутун кытта үлэлиир. Манна кэлэ сылдьааччылар хайын аайы сүүһүнэн оҕолор Гонконгтан ол курдук бу хайын эмиэ кэлиэхтэрэ. Биһиги элбэх интэриэһинэй проектар оҥоробут. Ол курдук буоллаҕына халлаан куйаарын үөрэтэргэ олор билигин улахан биллиилээх проекттардаахпыт. Ол курдук спутнигы таһаарабыт эҥин оннук былааннаах сылдьабыт. Билим. Сөп, ыалдьыппытын кытары кэпсиэххэ. Онтон Саха сиригэр кини хасыһын даҕаны ыалдьыттыыр уонна бу бэрт ураты дьоҕурдаах оҕолору кытары үлэлээбитэ хаһыс да ылын. Саха сиригэр кини дьэ тугу сөбүлээн уонна эһиги академиядан кытары үлэлииргэ дуогубар түһэрсибитэ биһиги оҕолорбут Кытайга баран үөрэнэн кэлэллэр, Кытайтан биһиэхэ оҕолор кэлэллэр. Дьэ оннуттан кэлэн иһэр хаҥа жылта бастан турнаҕа диир буоллахпыт. Киэҥ далааһыннаах үлэ туһунан сырдаттынар биһиэхэ. So you have a very widespread activities here in Yakutia. Could you tell me a little bit about it and also say good greetings this year with the festive season to the people of Yakutia, please? Yeah. Oh yes, so it's a great honor to be here, and especially I have been here for nearly 10 times. Я уже здесь был, манна сылдьыбытым уонтан тахса төгүл. And since the year 2018 and until now, we have more than 200 Hong Kong students coming to Yakutsk. Ол курдук биһи манна Саха сиригэр 200-тэн тахса Гонконг оҕото хайын кэлэннэр үөрэнэн барбыттара. And they also came here for the Yakutian Science Game before. Уонна өссө биһиги били манна аан дойдутааҕы интеллектуальнай оонньуулары ыытаргытыгар кыттааччылар оҕолорбут. They usually come every summer. Хайын аайы кэлэллэр оҕолорбут. However, this year in March, they came here for 12 days and then they made satellite together with the students in Yakutsk in Science Academy. Быһылга кулун тутарга 10 оҕо кэлэннэр, бастыҥ оҕолорбут кэлэннэр, хаха оҕолорун кытта спутник оҥорбуттара. And quite a lot of students have been building a good friendship with the Yakutian students here. And they're still connecting in IG. Үчүгэй диэн бу оҕолорбут билиҥҥэ дылы бэйэлэрин кытта кэпсэтэллэр, үчүгэй доҕордуу буоллулар. And Yakutia is a very, very unforgettable place as they experience a lot of unique experiences. Манна кэллэххинэ бу сири хаһан даҕаны умнубаккын, тоҕо диэтэххинэ эйиэхэ мэйиигэр таххан турар Саха сирин туһунан санаалар. Including Permafrost Institute, Permafrost Kingdom, Lena Pillars. Манна биһиги буоллаҕына ити туохтарга бара сылдьыбыппыт, мураннары көрбүппүт, Лена хочолорун көрбүппүт, онон таһынан буоллаҕына туохха муус баарын көрбүт булбуппут, биһиги сир анныгар хайын устатыгар муустааххытын ол туһунан оҕолор бу бастаан билбиттэр. I have been to seven continents, including South Pole, North Pole, a lot of countries. And in fact, Yakutsk remains the best place I have ever been to. Мин сэттэ континеҥҥа бэйэм сылдьыбытым, ол курдук туохха хотугу буолла полюска, соҕуруу полюска, онно буоллаҕына маннааҕар үчүгэй сири өссө көрө иликпин. And people here are wonderful and they're very friendly and very cheerful. Ол курдук манна дьон үчүгэй эбит, онон буолла биһи онтон наһаа улаханнык астынабыт. Ата Патрик саха оҕолоругар ордук тугу кэрэхсээтэ уонна кэлэр сылга туох хабааннаах үлэни ыытаары So what you find the best and interesting in the Yakutian kids, you see, and what is your great plans for this coming year? Oh, in fact, in the past 8 years, we have got quite a lot of exchange. And then our students came to Yakutsk, and also Yakutian students also came to Hong Kong. And they studied with our students together in classroom and also in different places. Биһиги манна оҕолорбут кэлэр буоллахтарына оҕолоро биһиэхэ кэлэннэр ыалдьыттыыллар, уонна биһигини кытта оскуолаҕа кэлэн үөрэнсэллэр. And also, I also know some Yakutian young people study in universities in Hong Kong. Билигин ол сылдьыбыт оҕолортон элбэх оҕолор биһиги университеттарбытыгар үөрэнэллэр Гонкоҥҥа. Yeah, they're doing bachelor degree, master degree, and they're very bright. Өйдөөх оҕолор, олор билигин буоллаҕына бакалаврскай оҥороллор бакалавриаты, онон таһынан магистерскай туохтарга үөрэххэ сылдьаллар. So that's why we really want to secure more collaboration with Yakutsk. And this summer, we are planning to come here again in July. Быһылга от ыйыгар биһиги эмиэ кэлиэхпит. Уонна үчүгэйдик үлэлээри сылдьабыт, манна чинчийэр үлэннэн оҕолорбут. Бэрт кинилэртэн биһиги оҕолорбут, Василий Ильич, бу Кытай Республикатын кытта Гонконгнары кытта биһиги ханнык хайысхаҕа дьэ оҕолорбутун үөрэтэбитий? Биһиги буолла инженерия үөрэтэбит, ол өттүгэр буоллаҕына отой туох ыарахан космическая инженерия диэҥҥэ биһиги спутниктар оҥорорго үөрэтэбит, онтон таһынан биһиги оҕолорбут элбэхтик бу тугу билэллэр айылҕаларын, бэйэлэрин дойдуларын айылҕаларын, ол курдук климат уларыйыытын, экология туох бара турарын, ону чинчийээһиннэргэ биһиги элбэх бииргэ үлэ ыытабыт. Хэп онтон Патригы көрдөһүөххэ өссө биирдэ. Дьэ республика барыта көрөн олорор кинини. Республика олохтоохторун, телевизор нөҥүө көрөөччүлэри кэлэн иһэр Саҥа дьылынан итиитик Would you say to the greetings of the with the festive seasons and the good wishes for the new year to the people of Yakutia? Oh yes, because it's a particular time of the year and it is Christmas Eve, right? And also it's welcoming the coming of 2025. So here we wish all people in Yakutia all the good health and all the best wishes. Бары Саха сирин дьонугар мин үчүгэй доруобуйаны, быһылгайы барта дьоллоох буоларын баҕарабын, тоҕо диэтэххинэ бүгүн отой сүрдээх күн турар, Ороһуоспа күннэрэ буола тураллар, онон таһынан буоллаҕына саҥа кэлэн иһэр 25 сыл туолан эрэр. Merry, Merry Christmas and a wonderful year, with a lot of blessings. Ороһуоспанан эҕэрдэлиибин. Сөп. Осеке үшін бәлен қадағын әме. Аха. Онтон мин улаханнык эҕэрдэлиэхпин баҕарабын 2025 сыл барыбытыгар дьоллоох буоллун, элбэх үлэни, уонна саҥаны билэммит оҕолорбут сайынныннар диэн. Сөп. Ыалдьыттарбытыгар махтанабыт, биһиги студиябытын дьэ отой үчүгэйдик сэргэхситэн бардыгыт, бэрт диэтэр дьон сэргэ сөхтө. Ди. Thank you to coming today morning. махтал. 谢谢您。 Okay, махтал. Махтал. Сөп. Тугу да билбэккэ. Сөп ыалдьыттарбыт өссө даҕаны кэлэн ыалдьыттаарыҥ. Тэҥҥэ өссө айар тутар үлэҕит оҕолору чинчийэр, үөрэтэр, үлэҕэ таһаарыылаах, кыайыылаах-хотуулаах буоллун диэн алгыс тылбытын аныыбыт. Махтал. Бэрт кылгас угуйук, тохтобул, биһигинниин бииргэ буолуҥ, ыраатымаҥ. Хасырданан, хасырдааңы хонуну салгыыбын. Билигин электрогенерация бес улахан объеге тутуллар диэн Ил Дархан Айсен Николаев иһитиннэрбитэ. Бу Ленскэйгэ тутулла турар Новоленскайдааҕы ТЭС, Чульманнааҕы Южно-Якутскай ТЭС, Нерюнгритааҕы ГРЭС, Дьокуускайдааҕы ГРЭС иккис уочаратын Уус Куйгааҕа дьоҕус кыамталаах атомнай станцияны тутуу буолар. Маннык улахан проектар ааспыт үйэ тоҕуһуонус сылларыттан ыытылла иликтэр. Бу проектар үлэҕэ киирдэхтэринэ энергетическэй куттал суох буолуутун хааччыйыахтара. Тыһыынчаттан тахса үрдүк хамнастаах үлэ миэстэтэ тахсыа. Киин куоракка олох-дьаһах коммунальнай хаһаайыстыба министиэрстибэтин сүбэ мунньаҕа буолла. Тэрээһин иитинэн энергетика халаатын бастыҥ исписэлиистэрин чиэстээтилэр. Маны тэҥэ ааһан эрэр сыл түмүктэрин таһаардылар. Ол курдук, бу сылга хас да бырайыак олоххо киирдэ. Мантан биирдэстэрэ ыраас уу проект буолар. Маны таһынан өрөмүөн, кыстыкка бэлэмнэнии программалара толору олоххо киирдилэр. Даҕатан эттэххэ, бүтэһик биэс сыл иһигэр абаарыйа уонна технологическай кэһии тахсара кыччаабыт. Билигин энергетиктэр сүрдээҕин тардыннылар. Кэнники бириэмэ онтон үлэлэрэ онтон көстөр. Кэнники бу аварийнай араарыы уонна аварийнай түгэннэр кыччаатылар. Онно баҕарыам этэр кинилэр бу энергетиктары биһиги энергетика эрэ кунугар аныырбыт тугар бу авария буолан да ремонт кэмигэр да арааралларыгар буолбакка именно бырааһынньыкка дьону үтүөтүк сыаналаан оннук үтүөтүк ахталларыгар. Ааһан эрэр сылга өссө биир суолталаах түгэн медицина эйгэтигэр бэлиэтэннэ. Ол курдук республикатааҕы иккис нүмердээх балыыһаҕа элбэх хайысхалаах эндоскоп саҥа оборудованиета кэллэ. Бу тэрил республика үрдүнэн соҕотох аппарат буолар. Эндоскоп көмөтүнэн быраастар кулгаах, мунну, күөмэй туругун тутатына бэрэбиэркэлиир кыахтаннылар. Маннык диагностика орган ис туругун бүтүннүү көрдөрөр. Бу эндоскобунан биһиги кулгааҕы, муннуну эрэ буолбакка гортань эмиэ көрүөхпүтүн сөп. Онон бу биһиги быраастар диагноз туруорарбытыгар биһиэхэ сүдү көмө буолар. Онон маны таһынан бу комбайн элбэх бу кулгааҕы сууйарга, күөмэйи бу эмтэринэн ыстарарга, эмтииргэ пациеннарбыт операция кэнниттэн атахтарыгар туралларыгар биһиэхэ сүдү көмө күүс буолар. Өймөкөөн улууһугар аан бастакытын кыһыҥҥы кэмҥэ аҕыс альпинист Афродита хайаны дабайда. Тустаах бөлөҕү опыттаах альпинист Евгений Кривошапкин иилээн салайда. Айан күн салгын температурата 4 градус тымныыга тэҥнэспит. Альпинистар хайа соҕуруу эҥиэтинэн 2060 метр үрдүгү 12 чаас иһигэр дабайдылар. Команда чөбат спорт үлэлэммит таҕыстыбыт, ким даҕаны тостон ойдон хаалбата, ол эбэтэр бары отмороженныйдары до конца олох. До конца тиийэбит диэн санаабыт күстээх этэ. Төһө даҕаны эрдэ этиллибитэ там аҕыс чаһынан баҕа тиийиэхпит диэн этэ. Онон на деле 12 час буолла. 12 чаһынан тиийдибит, оны ким даҕаны тостубата ойдубакка үчүгэй сиэттиһэн тиийдибит. Онон уже төнүннүбүт этэҥҥэ. Үһэ тиийэн баран уус ньирэни көрө палараттан. Фу, ыйдаҥаҕа онно көстөр уус ньирэ пырах. Фу, онырга чуй. Хассырдаҥа хонумут итинник, күҥҥүт ситиһилээх буоллун. Саха ырыатын бириэмийэтэ Үрдэл. 2024 сыл бастыҥ ырыаларын дьоро түһүлгэтигэр, тохсунньу төрдүс күнүгэр опера уонна балет театрыгар ыҥырабыт. Киэһэ 4 чаастан финалистар кэнсиэртэрэ, этэҥар чаастан бириэмийэни туттарыы үөрүүлээх сиэрэ-туома. Билиэттэри сахаконцерт.ру сайтан опера уонна балет театрын, Киин киинэ театрын, Өксөкүлээх аатынан норуоттар доҕордууларын дьиэтин каасларыттан атыылаһарга тиэтэйиҥ. Саҥа дьыл чаҕылхай тэрээһинин, ырыа бырааһынньыгын куоттарымаҥ! Дьон-сэргэ биһирэбилин ылбыт Үрдэл музыкальнай бириэмийэ быйыл 11 төгүлүн ыытыллар. Бу туһунан биһиэхэ сиһилии кэпсии-ипсии билиһиннэри кэллэ. Тэтим Саха араадьыйатын дириэктэрэ Николай Бестинов. Николай, түһэ сырдынан. Түһэ сырдынан. Түһэ сырда. Дьэ, историятын халыккара. Манна дьоҥҥо-сэргэҕэ шубаты килдьиртэн. Бу Үрдэл бириэмийэ туох буллаҕа дии, ити саҥа ырыа эмиэ халгыыта курдук буллаҕа дии. Ону барытын бу саҥа дьыллааҕы бырааһынньыктарга көрдөрүөхтээхтэр урукку саҥа ырыа кыттааччыларын ол кэнниттэн дьэ хайдах үрдэлгэ тиийбитин дии. Уонна үрдэл эмиэ туох буллаҕа дии. Холобура саҥа ырыаны бу холобура быйылгы туох 2024 сыл бастыҥ ырыаларын чиэстиир буллаҕа дии. Онно толорооччулары. Ол аата иһин биир саҥа ырыа диэби курдук буллаҕа дии. Халгыыта. Ол аран 11 жыл ыытылынна, 11 төгүлүн бу премия туттарыллар. Онон мен санаабар бу премия элбэх саҥа талааны арыйда. Бу премияттан кынаттынан элбэх сулус умайбыт диэтэхпинэ сыыспаппын. Элбэх киһи бу премия бар буолан холобура артыыстары да билэр, кинилэргэ киэҥ былаһаакка үөскүүр буллаҕа дии. Этэргэ дылы дьоҕурдарын айыннарарга, биллэргэ, көстөргө. Дьэ быйыл төһө ырыата киирдэ уонна ханнык-ханнык бириэмийэлэр баар буолуохтарай? Бу иллэрээ күн биһиэмиэ кэлэһэ дьыппыт быһа эфиргэ, ону булланы бары нар быһа эфир быһа эфир бары таҕыстылар. Режиссердарбыт көһөннүлэр, ыытааччыларбыт, онон холобура эмиэ мин таҕыстым, һэ. Ол иһин буланы эмиэ кэпсиибин, ону бар ол биэриилэри көтүппүт дьоҥҥо дии. Ону булана номинацияларбыт булана холобура бастыҥ ырыаһыт диэн бастыҥ ырыа диэн номинациябытын булана Саха көрдөрөр компания дьүүллүүр сүбэ быһаарар буллаҕа дии. Онно 200 тыһыынча туттарыллыаҕа. Биристэрин этэн иһэхтэ. Биристэри этэн иһэбит буллаҕа дии. Уонна буллаҕына быйыл уратыта диэн туох холобура хүлбөтүөт финалист эрдэ биллибитэ. Дьүүллүүр сүбэ хамыыһыйа талбыта. Хүлбөтүөт туох курдук эмиэ золотой граммофон ити бириэмийэлэр бааллар дии улахан бириэмийэлэр дии. Ол оннук курдук эмиэ хүлбөтүөт финалиһи талбыппыт. Урукку өттүтүгэр былаана көрөөччүлэр истээччилэр талаллар этэ. Эмиэ куоластааһын курдук. Ону толкуйдаан баран санаабыппыт. Ким элбэх подписчиктаах, ким элбэх урутааччылаах, ким элбэх холобура туохта хайан хаалар. Ону хорох үчүгэй баарыалар холо бириэмийэ тиксибэккэ хаалан хаалаллар. Ол иһин быллаана хайдах эрэ табыгаһа уох диэммит быйыл быллаана барытын илдьиритэн, ырытан бараммыт быһаамый бастыҥтан бастыҥнары таллыбыт. Ону элбэх киһи бу суруйар, эрийэр ди үчүгэй баҕайы хастаап буолбут диэн элбэх киһи билинэр. Онон быллаана быйыл хүлбөтүөт ырыаһыт бары кыайыылаахтар. Бары кыайыылаахтар, бары статуэтка ылыахтара. Ол эрэн кинилэр икки ардыларыгар бу көрөөччү биһирэбилэ диэн эмиэ туох куоластааһыны ыытабыт. Бара турар билигин. Саха көрдөрөр иһитиннэрэр компания телеграм-ханаалыгар бара турар. Олох күүстээх куоластааһын буола турар. Тохсунньу төрдүс күнүгэр киэһэ 9 чаастан билиэхпит кыайыылааҕы. Ол көрөөччү биһирэбилин ылбыт ырыаһыт 100 тыһыынчанан наҕараадаланар. Ону тэҥэ кэнсиэр бириэмэтигэр эмиэ туспа номинация бар. Холобура, бу хүлбөтүөт ырыаһыттан ким хаам үчүгэйдик холобура бэйэтин көрдөрбүт, үчүгэй маннык билиҥҥи тылынан шоу диэн буоллаҕа дии. Уоттаах-күөстээх шоуну көрдөрбүт ырыаһыкка, онно тута быһаараммыт 5 тыһыынчанан эмиэ наҕараадалыыбыт. Онно өссө биэс холобура анал ааттар бааллар. Холобура саҥа аат диэн бастыҥ аранжировка, бастыҥ тыл-өс инник Инни курдук элбэх. Бастыҥ клип, инни курдук номинациялар бааллар. Бу биһиги көдөрү дэнэр ханаалбытыгар хас өрөбүл ахсын Гея Буртахова өрдөөчү кэпсэтилэри таһаарбыта дии. Манна кыттааччыларбыт кэлэн эмиэ кэпсээбиттэрэ, бу эйгэҕэ дьарайар куттаах эксперттэр кэлэн эмиэ ханааларын үллэстибиттэрэ. Онтон быйылгы гал-концертка ыытааччылар иин кимнээҕий? Дьэ, ол ыытааччыларбытын билиҥҥээҥҥэ эппэккэ олорбуппут. Аны хыл аайы бэртэ уларыйа дьаллар биһиэхэ. Дьулус даҕаны хайыһы дьыбыта, ыытаһа дьыбыта дии, Айаал даҕаны ыытаһа дьыбыта, Георгий Матвеев. Тини курдук уларыйа дьыбыта. Хааска уол ыытаһа дьыбыта, Александр Максимов. Быйыл буллаҕына, дьэ, ким тахсар? Геебыт хим бир тахсар. Гея тахсар, Роман Алексеев, Георгий Белоусов уонна ким Михаил Сергеев тахсыга. Онон балана бары этэргэ дылы көрөөччүлэри кытта этэргэ дылы биир тэтимҥэ диэбит сылдьар көрөөччүлэр үлэлиир этэргэ дылы үчүгдүк холобура күллэрэр, хайыыр дьоннор таҕыстылар. Тылос маастардара диэтэхпин Уонна уратыта диэн үс уол уонна биир кыыс ытааччы буолла. Онон наһаа үчүгдүк иилээн саҕалаан ытыахтара диэн харбахтаабаппын. Уонна бары норуот сөбүлүүр дьоно. Бу саха көрдөрөр компания күөх экраныгар уонна радиотыгар элбэхтэ тахсыбыт, дьон биһирэбилин ылбыт куоластар. Онон буолла. Оннотон ханатара диэххэ гала концерт хаһан буоларый, ханна буоларый? Тохсунньу төрдүс күнүгэр бастакы концертбит түөрт чаастан буолуоҕа. Онтон гала концертпыт хэттэн аартан буолар. Ол ата хэттэн аардаах билеттерини бүттүлэр номнуо. Эрдэ бүппүттэрэ уонна бу куйаар куотунан холоба саха концерт .ру сайттан ылыаххытын сөп. Түөттээх билет концертка билеттер аҕыйах хааллылар. Онон булана бу наһаа үчүгэй хаҥа дьыллааҕы бэлэх. Бу маны этэргэ бу концертка билет ылбыт кэрэҥ дуу, эбэтэр ийэ аҕа дуу наһаа үөрөхтөрө диэн саныыбын. Онно бу быйылгы концертбит уратыта диэн быйыл маны уот көс өттүнэн, тыас-уус өттүнэн, оны декорация өттүнэн быдан таһымнаах булуоҕа урукку сыллардааҕар. Онон онно күүскэ этэргэ үллэстибит. Режиссер бу пулланы Михаил Степанов буолар. Быйыл бу Азия оҕолоро норуоттар икерлааҕы оонньууларга кини сүрүн режиссер этэ. Биһиэхэ биһини кытта бэйэ сылын үлэлэһэр уонна ити видеоконтент, ити туох чааһыгар буллаҕына опыттаах Анатолий Хадов элбэх концертэргэ эмиэ үллэспитэ. Онон буллаҕына ити өттүтүгэр эмиэ күүскэ үллээтибит. Онон көрөөччүлэр, истээччилэр олох мэһэнаабар дуоһуйан, астынан барыахтара. Оннук ээ бу бүлүү ырыаларын, ырыаһыттарын, дьэ илэ харахтарынан көрүөхтэрэ итиэннэ хас биирдии ырыа эмиэ долгуйа бэлэмнээн сир буолуохтаах дии. Бу сцена тахсалар кинилэр олох композиция курдук оҥоруохтаахтар дии. Аны буллаҕына ити гала концертпит иннинэ Кыһыл доруоска диэн оҥоробут. Онно буллаҕына ыытааччыбыт Индира Сафронова булуоҕа. Онно буллаҕына көрөөччүлэр холобура кэнсиэр иннинэ тураллар. Үчүгэй бары тураллар. Онно биир-биир ырыаһыттарбыт ааһыахтара. Ырыаһыттарбыт, ыытааччыларбыт ити улахан ити бириэмийэлэр бааллар аан дойдуга буолар дии. Ол онно курдук бары ытыс тыалын доҕуһулун быыһынан. Онон буллаҕына кинилэр үчүгэй баай буолааччы оннук. Оннугу кэтэһэллэр. Холобура туохтар билиэт ылбыт дьоннор. Онон буллаҕына бары илэ харахтарынан этэргэ тутан хабан көрүөхтэрин сөп. Оннук ээ. Ырыаһыттарга киирэ буоллахха. Ырыаһыттарбыт хастааптара олох этэргэ дылы бастыҥтан бастыҥнар киирдилэр. Олох чаҕылхайдар. Чаҕылхайдар аха. Киһи көрөн бу бу кини кыайыы, бу кини кыайыы, бу кини ырыата үчүгэй диир кыаҕа суох. Манна этэргэ Виталий Чира, Байбал Хэмэнэп, аны була Киджа, итинник курдук туох баар биллэр ырыаһыттар бары бааллар. Онно бииртэн биир эмиэ эдэр талааннар эмиэ киирбиттэр дии. Онно билиҥҥи холобура эмиэ инники күөҥҥэ сылдьар куоластаах ырыаһыттарбыт эмиэ киирдилэр. Эдэр ырыаһыттар эмиэ бааллар. Ону туохха көрбүккүт буолуо. Биһиги булана бу икки ый устата хас өрөбүл аайы билиһиннэрдибит түөттүү ырыанан дии. Наһаа үчүгэй. Мин холобура бэйэм даҕаны кэтэһэбин ити кэнсиэри. Хаһан буоларый диэн. Хайдах Уонна биһиги кэнсиэрбит уратыта диэн туох тыыннаах доҕуһул. Онно тыыннаах толоруу. Тыыннаах толоруу. Эт, эт куолаһынан толороллор была. 100%. Ото биһиэхэ кистэл буолбатах, хорох концерттерге панограмманан эмиэ ыллыылар. Ону дьон билбэт дии. Панограмманан ыллыыр дуу, дьиннээхтик ыллыыр дуу диэн. Ону булана биһиэхэ булана онно кытаанах контрол. Бары этэргэ дылы минуһунан ыллыыллар. Сөп. Уонна дьону эһэргэни ыҥырыкка. Күндү көрөөччүлэр, күндү истээччилэр, барыгытын тохсунньу төрдүс күнүгэр бу Үрдэл национальнай бириэмийэҕэ кэлэн көрүн, бэйэҕит сыаналаан диэн ырыаһыттарбыт хайдах таһымҥа сылдьалларый, хайдах куоластаахтарый, хайдах тутта-хапта сылдьалларый барытын эһиги илэ хараххытынан көрүөххүтүн сөп. Ону манна быһа эфир буолбат, устабыт гынан бары кэнники көрдөрүөхпүт. Онон булана билиэттэри ылбыттар этэргэ дылы көрөр кыахтаахтар. Онон кытаатын билиэт аҕыйах хаалла, түөрт чаастаах кэнсиэргэ. Үчүгэй, аха, Ити хастарданын күндү көрөөччүлэрбит, дьэ бу Николай Бестинов кэлэн үрдээл музыкальнай бириэмийэ туһунан үрдээх чэйдик ырытан кэпсээн биэрдэ. Онон бары күүтэбит уонна кыайыылаах отобу бастыҥ ырыаһыт быйылгы сыл бастыҥ ырыаһытын аатын ким ылыаҕай дьэ ол таайбараҥ. Ону гала концерка тиийдэххитинэ биир маныгынан билиэххит. Уонна студиябытыгар Сергей Павлович кэлэн барда. Ди Патрик Патриктаах, эти Николай Бестина, Андара сэргэхсийбит, үөрбүт настроениеламмыт курдук булум хайда бар. Бэлитер били Кытай тылбын эмиэ ханаан ыллым, онон буолатын камера көрбөтүгэр эмиэ үрдээчүдик кэпсэтэн тыл бырахсан ыллыбыт. Үчүгэй баҕайытык хата сэргэхситибит диэххэ наада. Онтон быйыл Щепкин аатынан Москватааҕы театральнай училищены бүтэрбит үһүс саха студията үбүлүөйдээх биэһин сылын туолла. Онуоха Былатыан Ойуунускай аатынан Саха академическай театрыгар өрөгөйдөөх бэлиэ тэрээһин ыытылынна. Үөрүүлээх тэрээһиҥҥэ мин биир идэлээҕим Алексей Борисов ыалдьыттаата. Балатын Ойуунускай Саха академическай театрыгар ураты суолталаах бэлиэ сыл түмүктэнэн эрэр. Ол курдук, Москватааҕы Үрдүкү театральнай училищены 1974 сыллаах бүтэрбит выпускниктар үһүс саха студията үөрэхтэрин бүтэрэн, артыыс идэтин баһылаабыттара лоп курдук 50 сылын туолла. Ахсынньы 20 күнүгэр Саха театрын маанылаах уораҕайыгар Көмүс студия үбүлүөйдээх тэрээһиннэрин түмүктүүр дьоро киэһэтэ ыытылынна. Тэрээһиҥҥэ көмүс көлүөнэ артыыстар биир идэлээхтэрэ, доҕотторо, ыҥырыылаах ыалдьыттар кыттыыны ыллылар. Хас көрөөччү барыта тапталлаах артыыстарын дохсун ытыс тыаһынан уруйдуу-айхаллыы көрүстэ. 1969 сыллаахха 24 саха ыччата үгүс сүүмэрдээһини ааһан дойду киин куоратыгар Михаил Семенович Щепкин аатынан Үрдүкү театральнай училищеҕа үөрэнэр дьолломмуттара. Биһи бука бары иллээх-эйэлээх баайдык үөрэнэммит бу 1974 сыллаахха бүтэрэн кэлбиппит биэһин сыл буолла. Эти бүгүн ону бэлиэтээр турабыт. Леонид Леонов «Золотая карета» диэн спектаклигэр бары кыттабыт. Ол биир дьиктитэ бар мен бу Оруону бүгүн биллим. Бу Леонид Леонов ол «Золотая карета» испиктээкилин биһи Москваҕа күн бэҕэһээ премьералаабыт эппит. Ону саха бириэмэтигэр таһаардахха, бүгүн буолан таххар курдук, онон бэт дьиибэ түгэн буолар. Биһигини үөрэппитэ чаһаамай маастарбыт профессор Михаил Николаевич Гладков. Биһи бары киниэхэ үөрэнэммит, киниттэн өй-санаа, билии ылан кэлбиппит. Олимпиада Михайловна эмиэ Головина, Вербовая ити курдук биһиги иннинээҕи курстар эмиэ үөрэппиттэр эбит. Ол иһин кинилэр сахалары кытта хайдах сыһыаннаһары эрдэттэн билэллэр этэ. Ол иһин биитини бэйэлэрин олох оҕолорун курдук, сиэннэри курдук бүөбэйдээн үөрэппиттэрэ биһи кинилэргэ күн бүгүҥҥэ диэри махтанабыт. Билигин биир эрэ учууталбыт баар. Биллэн турар бу туох олох сүүрээнин быһыытынан билигин бары барахсаттар хуохтар. Биһи кинилэргэ махталбытын биллэрэн бу бүгүҥҥү киэһэни бэлиэтээри турабыт. Саха дьонун тапталын билиниитин ылбыт, саха театральнай искусствотын саҥа кэрдиискэ таһаарбыт, умнуллубат чаҕылхай уобарастары бэлэхтээбит ытыктыыр артыыстарбыт күн бүгүн да эдэрдии эрчимнээхтик, таһаарыылаахтык айа-тута, үлэ-хамнас оргуйар үөһүгэр сылдьаллар. Онуоха үһүс саха студиятын Көмүс көлүөнэ диэн ааттыырбыт кистэлэҥэ туохханый? То кистэлэҥэ диэн биллэр буоллаҕа. Бу үөрэҕи бүтэрбиппин биэһон сыла. Биэһон сыл диэн көмүс буолта. Көмүс. Уонна туран ол онон эрэ буотах буолуохтаах диэн тоҕо диэтэххэ бу биһи көлүөнэ туран буоллаҕына Саха театрын олохтообу кырдьаҕас көлүөнэни кытта бииргэ успейдаан үлэлээбит көлүөнэ. Хөптөтө хонуулаптаах Маар Мотрона Слепцовтар Афанасий Бөтүрүөп хөптө улахан одолохтоһуллааха ГИТИ бүтэрэн кэлбит бастакы профессиональный артистар. Кинилерге бииргэ үлэлээбит. Онтон биэһи сылларга бииргэ үлэлээбит студия бастакы Шепкиннere кытта. Икки Шепкиннere кытта кэлэннер кинилер Ньурбана олохтообуттар. Олар кытта бииргэ үлэлээбит көлүөнэ. Ол быһыытынан холобур кини историяны үчүгэйдик билэр. Бу театр олохтоспут дьоннору кытта бииргэ үлэлээбит кинилэр опыттарын ылбыт көлүөнэ. Ол быһыытынан онон да кини көмүс буолуон сөп. Уонна хаамай билигин туга диэн кини билигин туга идеята диэн ол ылбытын эдэр көлүөнэ бириэхтээх. Олох сиэринэн көлүөнэ ситимэ салҕанар. Аҕа саастаахтар бу кэм устата ылыммыт уопуттарын, бары сатабылларын, театр үтүө үгэстэрин саҥа көлүөнэ артыыстарга тиэрдэллэр. Онуоха эдэр көлүөнэ ситими салгыыр, сайыннарар үрдүк аналлаах. Холобура, бастакы көлүөнэттэн ыллахха даҕаны, иһин биир көлүөнэ ситимэ баар буолар, ол туохха көстөрүй диэ. Ол холобура көлүөнэ ситимэ биһигини бу артыыс олоҕор үөрэтэллэр, сүбэ-ама биэрэллэр. Онон бу үһүс устуудьуйа үөрэхтэрин бүтэрэн кэлбиттэрэ быйыл бэйэһин сыла буолар, юбилейдаах ыллара. Онон мээнэҕэ кинилэри кыһыл көмүс студия диэн эппэтэхтэрэ буолуо саныыбын. Онон биһиги кинилэр иннилэригэр дириҥ ытыктабылбытын биллэрэбит, биһиэхэ холобур буолар дьоннорбут. Мин үһүс студияны бастаан киинэҕэ көрбүтүм. Ыалыылар диэн сериалга. Онно буоллаҕына Щепкин аатынан театральнай институтка киирбитим кэнниттэн Саха театрыгар артыыһынан анаммытым кэнниттэн итинник улуу дьоннору кытта үлэлиирбин мин Итэҕэйбэппин, биллэн туран, уонна киэҥ туттабын. Тоҕо диэтэххэ, түһүрдээх улахан артыыстар буоллаҕа дьэ. Онно кинилэри көрөн киһи элбэххэ үөрэнэр. Үөрэтэ такайа дьыллара олус үчүгэй. Эдэр артыыстары үөрэтэллэр, орто артыыстары үөрэтэллэр уонна химмир артыыс идэтигэр хас биирдии артыыс бэйэ-бэйэтиттэн үөрэнэр. Саха театральнай искусствотыгар ураты бэлиэ суолу тэлбит, сүдү кылааты киллэрбит, Щепкин аатынан Москватааҕы үрдүкү театральнай училищены бүтэрбит үһүс саха студията бэйэтин таһаарыылаах айымньылаах үлэтинэн, ситиһиилэринэн үрдүк чыпчаалларга угуйар, саҥа саҕахтарга сирдиир үтүө холобур буолар. Алексей Борисов, Андрей Лазарев, Николай Жирков, Саҥа күн, Дьокуускай. Дьэ бу биэриигэ кэлэрбин оттон олус диэн сылы быһа кэтэстим диэби көрдүк. Тоҕо диэтэр ас астырбын наһаа сөбүлүүбүн. Обычно здорово диэн бары дьоҥҥо диэбин буллаайа. Онно диэн барымын аа бу Лухабын ханнык Лухаҕын дииллэр. Михайлов диим. Кимий ол? Ата өттүк өттүк Лехабын диэн раз билэллэр диэбин. Эй, сөп-сөп. Киһи сайдан иһиэхтээх. Киһи бэйэтэ манна мин туох оҕуспун. Отон биир иһиггэ хатаан олорбоппун диэххэ Туран хаалбакка. Уларыйыны, тэлэрийиини холобура атыны эмиэ маннык баҕарабын диэбит курдук. Эрдэ буллан мен киинэҕэ уһуллуохпун баҕарардым, но миигин ким да киинэҕэ устубат этэ. Хэп. Хомойуох мин даже маннык саха фильмҥа эрийэр хэп. Алло, здорово, саха фильм доо диибин, ха? Киинэ уһуллар да диибин. Аны, аны, а, тон саха снайпер диэн усталлар быһылаах. Ну, онно бартан нууччалар наадаллар дии курдук. Мин дьону кытта кэпсэтэрбин, ипсэтэрбин, маннык деловой встречалары дьону кытта кэпсэтэммин хайдар нууччалар тэхана удовольствие алабын. Оннуттан киһигэбэккэ тэхана уопсай тылы таах булабын диэби курдук. Ити курдук ашыттар биэриини бу оттон күн устата эмиэ хас оптуорунньук итиэннэ чэппэр ахсын көрүөххүтүн сөп. Оттон бу аҕыйах хонтааҕыта Дьоллоох Дьокуускай куораппытыгар сыл бастыҥ спортсменнарын, тренердэрин чиэстээһин, аҕаралааһын буолбута. Бастыҥнар ааттара иһиллибитэ, билбиппит. Онон студияҕа бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыы кэллилэр. Аан дойду гроссмейстера, аан дойдуга Россияҕа нуучча дуобатыгар чемпион, Европа чемпионатын бронзовай призера Тунара Федорова, Уонна Саха Республикатын төлөөх тренера, Саха Республикатын физическэй култуура уонна спорт туйгуна Иван Павлов. Үтүө сырдынан. Үтүө сырдынан алжыттарбыт. Иван Андреевич, дьэ, эн тунаарынар буолбаккаҕын эрэ элбэх оҕону дьарыктыыгын, элбэх дуобаччыттары дьарыктыыгын. Тон үлэ хайдах барар оннуттан өссө биһиги бу тунаара курдук бастыҥ ситиһиилээх спортсменнар өссө истиэхпит да кинилэр ааттарын. Үтүө күнүнэн, үтүө сырдынан. Оттон Тунаара буллаҕына биһиэхэ республикабытыгар 16 гроссмейстерынан буолла. Быйыл уопсайа эдэр оҕолорго үс гроссмейстер оҕо эбилиннэ. Оттон Хаҕа сиригэр да уопсайынан кэскиллээх дуомаччыттарбыт элбэхтэр. Бу кэлэр сылларга өссө даҕаны гроссмейстердэр кэлиэхтэрэ диэн биһи эрэнэбит. От оҕолорбут ситиһиилэрэ эмиэ бүгүн бу сылга олох үчүгэй диэххэ сөп. Бу быйыл икки оҕобут аан дойду чемпиона буолбута наһаа үчүгэй. Дуобат оҕоҕо тугу биэрэрий диэххэ. Онтон мин дьиҥэр биэрэрэ элбэх спорт көрүҥүн курдук туох батулууру тугу барыта. Оттон мин хаамай сөбүлүүрүм диэн оҕо өйгө толкуйдууругар үөрэтэрэ. Ити өйгө толкуйдуур дьоҕур оҕоҕо 5 сааһыттан 15 сааһыгар дылы оттон хайыр диэххэ сөп оҥоһуллар. Ол кэмҥэ ити бу дуомат улахан оруоллаах дии саныыбын мин. Оҕо именно өйгө толкуйдуур дьоҕуругар. Дьэ, онуттан бу Тунаараны кытта кэпсэтиэххэ. Тунаара олох оо айдахыттан кыра ааскыттан оонньуугун дии добакка. Хас ааскыттан оонньоон хаалаабыккыный? Алта ааспыттан оонньоон хаалаабытым. Детсадка туох кружок арыллыбыта. Ол онно мам ийэм суруттаран домотчут буолбутум. Аха. Иитээччилэр үөрэппиттэрин да чоҕуна? Онно Горныйга тренер Сивцев Михаил Дмитриевич бэйэтэ хайаан инициативалаан инник кружок арыйбыта. Ол онтон элбэх баҕайы оҕо онно кружокка киирэн Улаатыахтарыгар дылы билигин даҕаны оонньуур оҕолор бааллар. Миин кытта тэҥҥэ хаҕалаабыт оҕолор. Хаачы бу дуобат курдук устук, оттон бу тумар хонууга диэбиккэлли өй-мэйи үлэтигэр Тунари Федорова кырдьык чаҕылхай көдүрүүлээх, биһи билигин киэн туттар спортсменмит буолар. Уонна бэйэн тускунан билинэрэ булаха билигин эн устудьуоҥҥун ханна хас курска үөрэнэҕин? Мин СУФУга ФИИга бысыы курска үөрэнэбин, финансы и кредит диэн направлениеҕа. Онно ото бэйэм домотунан ураты волейболлааччым, саас хайыһардааччым, былырыын спартакиадаҕа кыттыбытым, ориентирование диэҥҥэ Горнай улуустан дойдубуттан. Отонно араас спорду эмиэ бэйэм сэҥээрэн көрөбүн, күрэхтэһиилэри маныыбын диэххэ. Спорду той барытыттан барытынан спордунан тыынан олорор эбиккин дии. Өй-мэйии үлэтиттэн тыһынньанаҥҥын арый эт-хаан үлэлиир өттүгэр ити спорт эмиһэҥээрэҕин эбиттиэ оччотугар. Үчүгэй. Сөп онтон гроссмейстер буолар тон уусанан туох кистэлэҥэ баар эбитий? Дьарык буоллаҕа дии, онно дисциплина. Дисциплиналаах эрэ киһи үрдүгү ситиһэр, оттон үрдүк таһымҥа тахсар. Онно бэйэҕэр итэҕэллээх буолуоххун наада. То кыра хотторууттан ыһыктымыаххын наада онно. Оонньуу олорон утарсаһааччы иин бу дьэ күүстээҕи иин били туох буллаҕа уйулха да өттүнэн итиннэ нучча буха напряжение барара буолуо дии. Ону иин хайдах аһы тугуйаҕыт, аһарынаҕыт. Долгуйуу иин били дьэ киирсиэх иннинэ долгуйуу баар бөҕө буоллаҕа дии. Онтон аха инники күүскэ долгуйааччым, онтон быһылга быһылга мин элбэх күрэхтэһиигэ кытынным, онно опыт даҕаны иши психологическай да өттүнэн быдан сайынным диэн бэйэм көрөбүн. Онно уже билигин арый спокойно оонньуубун, сопернигим төһө да күүстээх буоллун, хим биир отон бэйэбэр уже итэҕэллээхпин диэххэ сөп. Дьабытай били этээччилэр дии утарсаһааччы тугу ханыы олорорун бэл кинилэр көрө олороллор диэн бу добаччыттар хаахмаччыттар. Хардыларын барын хас да хардыны инники ааҕалар олор. Бие хардылар бу эми ааҕалар олор. Эп тунарын отон спортунан таһынан hem bir спортунан дьарыктанар эбиккин. Эп оннотон Туох интэриэстээх өссө бэйэҥ? Антон Уруйдугун, үҥкүлүгүн, исеттигэрин, айар дьоҕур творчество өттүгэр. Аты бириэмэм барыта спортка барар дии. Бар онтон туох домакка бу ханаңара. Онно үөрэххэ. Иван Олеговичтан бу наара курдук оҕолоруттан оҕолорун хитиһиилэрэ эн бэйэҥ хитиһиҥ уоннаттан эйигин үөрдэр кынаттыыр буоллахтара дии. Эн билигин хас оҕону дьарыктыыгыный, хантан ханнык улуустан баалларый? Кылгастык аахты. Мин Дюшап номер 5 бу куорат бэһис номердаах Дюшатыгар үлэлиибин. Онно лично мэм төрдөн оҕону дьарыктыыбын. Ону таһынан дистанционно эмиэ Үөһээ Бүлүүттэн аҕыйах оҕону дьарыктыыбын. Онтон оҕолорбут, конечно, хитиһиилэрэ элбэх. Бу бэһис нүөмэрдээх Дюшаҕа быйылгы хитиһиилэрбит холобур Всероссийскай уонна международный уровеньҥа мэдээллэрин бу ааҕан көрбүппэр 137 мэдээл бу быйылгы сылга. Онон тоҕо элбэҕэй. Бу таһынан өссө республикаҕа мэдээллэрдээхтэр. Күндү ыалдьыттарбыт махтанабыт, бу дьиэ сыта кэлин ыалдьыттаабыккытыгар, атын ситиһиини баҕарабыт. Ситиилэргит өссө да иннигэр буолуннар. Күндү көрөөччүлэрбит икки чаас биһигинни биби кутурмахтанабыт. Этэҥҥэ буолун, чэгиэн буолун, чэбдик буолуҥ, байанайдаах буолуҥ. Ситиһиилээх күнү баҕарабыт. Көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри.